Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral dans l'émission Plaisir Créole. Cette semaine, une nouvelle semaine qui démarre avec la cuisine, avec des invités, avec des artistes, peut-être pas trop ce soir, parce que ce soir, on est tranquille ce soir. Ce soir, nou lé avèk une personne, zot i koné ali parske li la pas sur la télé pas mal de temps. Il fut un temps, tout le monde i koné ali pour être le laveur de marmite de La Réunion. Ouais, le brosseur de marmite, Popol, Popol, le brosseur de marmite, hein. Li, li bros marmit é li fé out 10 euro de marmit é rann out marmit lé prop kom nèv, hein. Alor, mi fé la pub pou li, moin, la, plasman de produi, kom i di sa. Mé bon, sé in bon marmay, li rann sèrvis in pakèt moun, mé le ti problèm ke li néna, sé ke li oi pa klèr. An fèt, nou koné pa tro mintnan si li oi in ti pé klèr oubien si li té oi pa ditou. An tou ka, li ramas manti a tout le moun. Li di tout le moun li oi pa klèr. Mé son madam la di amoin konmsa, oui, li oi pa klèr, mé madam dan le shomin, li gingn oir. Alor, donk, du kou, i vé dir pétèt ke li gingn oir in ti pé. I paré ke sa i fé la kuizine, li, se soir. Alor, défoi, Popol, li di aou konmsa, li sa fé la kuizine. Apré, sé pa li ki fé la kuizine, sé son madam. Ou na dot zinvité osi ki li amenn avèk li pou donn in ti kou d'min. Hein, se soir, banna sa fé in kanar, oui, in kanar. Mé in kanar in ti pé diféran dan dé fason ke nou labitid de voir ou de kuiziné tout le tan. La, sa fé in kanar masalé. É se kanar masalé la, é bin, i paré ke sé vréman une de ses spécialités, hein, masalé kanar. Alor, té koné masalé kabri, té koné masalé kok. Masalé kanar, mi koné pa tro, pétèt ke lé bon, hein, kisa i koné, hein. Anfin, nou koné, si na zépis, kom di Kalis, dedan, i pé pa èt mové. Donk, du kou, Popol, se soir, sa fé anou sa. Nora pa mal de pèrsone. Nora Julie osi va monté talèr. Nou sera pa nonbré, mé kan mèm, nou nora kan mèm in ti pé de moun avèk nou se soir pou in bèl émision de kuizine, in bèl émision de plézir kréol, in ti pé kom i fé kan demoun i invit bann zinvité, i invit demoun zot kaz la, kan i invit la fami zot kaz la, égzaktoman konmsa, dan sèt émision la. Alé, nou artrouv dan in ti instan. Kisa la promié ki pa ti kontan pou viv ansanm dan in la kaz? Èk nou momon, èk nou papa, zot tou ansanm. In sèl fami. Promié momon, promié papa, séparasion. Ouais. Ouais, néna d'moun. Bin, koman ke sa, sa néna d'moun la, bin, la poin pèrsone, non ? La poin pèrsone ? Oui, néna d'moun. Ah, néna d'moun alor. Bin. Oh, bin. É bann zorèy, koman i di ? Y a quelqu'un ? Ah, bin, néna zorèy la, avèk nou alor. Ah. Bonsoir, Jean-Claude. Koman i lé ? Rant, akoz ou rant an ralanti konmsa ? Bin, li rant an ralanti. Ou rant an plis avèk in t-shirt Kanal Austral é tout. Bin oui. Hein ? É toi ? Madame Popol ? Oui. Regard dèrièr. É la, ou artourn dèrièr, moin gard. Bin oui. Ah, Kanal Austral. Ah, mintnan, tout demoun Kanal Austral. La, sé lé dé i fon la pèr, astèr. Lé dé i fon la pèr ? Ah oui. Lé bon, alor. Lot kou, ma di sa mon Bertal, mé la, mi kroi ke sé vréman lo Bertal. Sa, sé Bertal, astèr. Ah, sa, sa, bienvenue, Popol. Bin, mèrsi, o kontrèr, é lakèy lé touzour saleureux, hein. Ah, nou admir. Akoz ou pous madam de laba, la, konmsa, li la fé pa gingn sava, li la fé pa gingn sava. La, li konm in béki pou moin, hein. Li teni amoin, hein. Ah bon ? Ouais. Mé la, ou aklèr, non, atann, Popol, ou aklèr ? In ti pé. Pa bokou, in ti pé. Mé moin, dan mon introdiksion, ma di, Popol, li oi pa klèr, li oi rienk madam dan shomin. Ah, sa ou pé dir sa. Sa lé vré, sak ou la di. Sa lé vré, alor. Ah, sa lé vré. Sa lé vré, sak ou la di. Mé défoi, mi tronp. Défoi, ou tronp ? Parske madam i mèt pantalon. Ah, madam i mèt pantalon. Mé défoi, mi atann gard in fanm, mé mi gard in boug. Ah bon ? Ah, dakor, alor, sé sa lo problèm. Mé bon, apré, voilà. Lé pa grav, lé pa grav. Lé pa grav. Ti manine, ti manine. Ti manine. Oui, ti manine. Ah, ou kol malgash koméla ? Ah, sa fadé. Ah, sa fadé. Alé, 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 kisa, ah, nou, nou koné aou, nou. Hein ? Ah, zordi, fo pa dir bonzour, i paré. Non. I fo pa anbras aou, akoz sa ? Ah, oz pa dir in truk parèy a la télé. Mé si, amoin mi di, moin, akoz ou di konmsa, anbras pa ou ? Di pa bonjour. Ma di, mi lé malad, sé tou. Ah, ou lé malad, donk ou vé pa donn in maladi pèrsone. Voilà. Ah, dakor. Donk ou protèz, oubien protèz lézot ou la ? In pé dé dé. Ah bon, dakor, parske ou koné pa osi lot kosa néna. Non. Ah, dakor, alor, bon. Mé mi lès aou rantré, mi lès aou rantré. Mèrsi, mèrsi. Mé kisa sa, sa bann marmay la ? Koman i lé, sa va ? Eh, i fo parl fransé ou kréol avèk sa ? Hein, ou parl fransé ou kréol ? Hein ? Koman ou parl, fransé ou kréol ? Les deux. Les deux ? Mé zot i gingn koz kréol ? Bah oui. Ah, ben dakor. En tout cas, bienvenue. Hein, merci, madame. Bonsoir. C'est Alexandra. Alexandra, bienvenue, Alexandra. Merci. Hein, bienvenue aussi, toi. Hein, et Alexandra, t'es pas venue tout seul parce qu'il y a un créole avec ou, sa, ah oui, là. Didier. Didier, ousa ou sort ou ? Ah, mi sort La Rényon, moin, Saint-Gilles. Saint-Gilles ? Ben. Ah non, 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 non. Demoun Saint-Gilles, laba, i sort pa La Rényon. I paré ke Saint-Gilles, sé in monn apar. Ah ouais ? Ah, néna bonpé demoun sa i kri si moin la, la. Poukosa ? Hein ? Non, non, mé ou sort, non, apa si ou sort di koté de Karos dan lé o, la. Ah, sé pa Karos, moin. Ou sort anba, bor la mèr mèm ? Pa bor la, a koté, on di a koté mèm. A koté ? Ah oui. Hein, dakor, alor, lé bon, alor, hein. Ouais, ouais. Alor, la plaz o Rényoné ? Ah oui. Dakor, alor. Moin, mi vien la, mi profit in ti pé. Hein, dakor. An vakans a La Rényon, alor ? An vakans, mi profit, amenn marmay in ti pé pou profité. Dakor. Ben, lé bon, alor. Nou nora lokazion de parl talèr de tousa. Ok, pa de sousi. Lé bon, ok, mi lès azot rantré. Mé kisa sa, madam la, i gard télé tout la zourné la ? É i paré, ah, ou sé madam koman ? Sabine. Sabine, Sabine, i paré ke ou rogard Kanal Austral tout la zourné ? Tous les jours. Du matin au soir ? Du matin au soir, comme ma maman. É ou néna in ti réklamasion a fèr a Canal Plus laba ? Oui, Canal Sat. Canal Sat, parske kan ariv lèr, ma pi Kanal Austral. Donk, mi pé pi vèy lé zémision. Ah, donk, na le van koté de kaz laba la, lantèn i balans tou lé soir, mèm èr. Non, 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 sé pa le van, non, non. Ah bon, dakor, alor. Non, mé lé domaz, koi. Mé bon, ben oui. Mi èmré retrouv mon télé le soir, koi. É donk, le soir, tou lé soir, télé i marsh pa ? Oui, parske mi dor tar. Donk, défoi, mi dor, konm sa dormi, kok i shant. Ah, dakor. Ben, nou, donk, du kou, konm ma pa Kanal Austral, ben, mi pé pa gardé, koi. D'ailleurs, c'est pour ça Kanal Austral i apèl Kanal Austral la télé qui vous regarde. Ah, c'est une super télé. Ou lèv, ou dor, télé la mèm. Ah, mé, é, atann, mèm kan moin lé pa la, mi alim ma télé, é mi fèrm la port, mi lès zoué. É ou fé kroir demoun ke lé la. Mé Kanal Austral, sé sa, pou sa osi. Mé di pa tro for. Di pa tro for, di pa tro for. Sa, sé in sekré, sa. Hein, é kisa sa, maman, la ? Sa, sé mon ti gardien. Oui ? Comment tu t'appelles ? Maël. Maël. Apré, kisa nou néna ankor dèrièr ? Alé, lé fi. Oté, mé azot sé ki ? Koman i apèl ? Rosita. Hein ? Rudy. Et tu viens d'où, toi ? Ben, Sainte-Suzanne. Ah, bout Sainte-Suzanne la. Ou pèm ti zorèy sort an Frans, ba ou alor ? Ah, ou La Rényon mèm ou alor ? É toi ? Oui. Bah, hein ? Parèy, parèy. Ah, sé son momon. Son momon lé malad. Son momon lé malad. Oui. Voilà, voilà, i fo pa dir bonjour. Voilà. É azot sé ki ? Léa. Léa, é Léa, ousa ou sort ou ? En France. Tu sors en France ? É ben, ou koz kréol dan Léa ? Oui. Ah bon ? Et quel côté de la France là-bas ? Quel côté, quel coin ? Le nord, le sud, hein ? Sud ? Sud. Sud. D'accord. Sud-ouest. Ah, tu manges du canard là-bas, alors ? Ah, d'accord, beaucoup de canard, hein. Et toi ? Ouais. Océane. Océane, tu viens d'où, toi ? La Réunion, Saint-Leu. Saint-Leu, d'accord, alors. Lé bon, ben allez, rentre, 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 mi sava, rentre alors. Allez, allez. Alors, Popol, déjà prêt ? Ah ouais, ouais, comme d'habitude, sa pa lékip i gingn. Ou lé parèy, Nounours, mé an noir. Sé, non, non, out barb la, sé le négatif. Sé le négatif. Ouais, sé le négatif, sa. Alors, barb la, sé in barb de konbien de tan, sa ? Enfin, nou, défoi, nou parl de barb de kèlk zour. Hein ? Bientôt 4 an, mi pans. Ah, in barb de 4 an. Ouais. Ah, an tou ka, Gillette la, li la pa pran rien avèk moin. Ah, li vien pa avèk moin. Ah, li vien pa avèk ou. Ah, rien, rien, rien. Aïe, aïe. É kosa ou la fé aswar la avèk nou la ? Ben, aswar, moin la ni fé mont in moun, la plipar la. Hein. Sa ti koné pa, koman i manz kanar masalé. In kanar masalé. Ouais. Parske demoun i di kanar sivé, kanar zoliv, kanar vani. Oui. Ben, kanar masalé, na bonpé i koné pa. Ah. Donk, mi di, ben, moin profité. Mé sé in promièr, sa, non ? Ben, amoin, pou moin, non, hein. Masalé, nou, isi. Amoin, ma déza fé, mé sera lokazion pou tout le moun gardé. Dakor, é kanar té la ? Ah, la, li lé pankor noir, la, li lé blan, hein. Ah, la, li lé ankor blan, talèr li sera noir. Ben, hein, ou koné lékspresion, poukoi i di kanar lé noir ? Non. Ah bon ? Mé pétèt out madam i koné. Bonjour, madame Popol. Bonsoir. Bonsoir. Enfin, bonjour, bonsoir, c'est selon que l'émission est à la journée ou la nuit. Hein ? Ah, toultan mi di sa, hein, excusez-moi. Oui. Alors, mi antann kan ou di sa, mi antann kan ou di sa. Voilà, ou antann kan mi di sa, hein. Ah, mi apèl aou madame Popol. Oui, oui. Hein ? Demoun kan i pas dan son, mi apèl aou madame Popol mèm. Non. Koman i apèl aou alor ? di amoin, "Regard madam, li Kanal Austral." Ah bon ? Oui. Dakor. Ah, pétèt ou koné lèksprésion le canard est noir, sé koi ? Non, mi koné pa. Kan i di pétèt ke sa fé kui, fé kui, kanal lé noir. Ah, kan bèl moin i vien, kan bèl moin i vien. Kan bèl moin. Kan bèl moin i vien, kanal lé noir. Ah, la, ma konpri, oui, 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 oui. Dakor. Alor, kisa nou néna konmsa avèk nou, Popol ? Mé la, moin néna in ti pé de moun i sort dan, koman i di sa, l'Hexagone ? L'Hexagone. An fransé, isi, moin. Ah, mé di l'Hexagone, alor, in ti pé l'intérésan osi, ouais. Ouais, ouais. Mé la, moin néna mon bofrèr Didier, oui, madam Alexandra, son madam. Oui. Sa bann demoun i sort in ti pé loin. Hein, néna in marmay de loin laba. Ah, li sort ousa, li ? Li sort Saint-Leu, li. Saint-Leu, alor ? Ouais, li sort. Ah, lé bon, alor, néna in marmay osi dèrièr laba. Ah, li sort dan lé O de Saint-Gilles. Dan lé O de Saint-Gilles. Apré, néna... Ali, nou koné, hein. Gro patat, gro patat. Ah, koman i apèl gro patat ? Eh, koman an anglé ? An anglé. Big potatoes. Yes. Eh, mé sa, li fé ousa, Marie ? Li koné le... Ah, parske anou osi, nou néna nout mari, nou osi, hein. Oui. Ah, mi voi Marie, koman i dans Kanal Austral sirtou, hein. Mi aprésié ali bien. Oui, bien, ah, mi aprésié ali bien. É apré, madam Popol, sa, non, ankor, madam, mé ma sœur Sabine, Saint-Leu. Saint-Leu, oui. Sabine, sa va bien ? Oui, sa va. Hein, ah, ou gard Kanal Austral tou lé zour. Tou lé zour. Nou fine di talèr la, nou répèt, parske lé gayar, lé gayar kan i répèt konmsa. Ah oui, tou lé zour. Mé sof le bémol, sé ke kan i ariv in lèr, mi gingn pi gard Kanal Austral. Ah. É i agas amoin. Dakor, alor, dakor. Donk, kom mi dor tar, du kou, bin, ma pa rien pou fé, du kou. Mé fo apèl in ti kou Kanal Sat, i règ out lantèn, hein. Ah non, mé sa diminié osi larzan, mé la. Ah bon ? Ah oui. Ok, bin apré, nou nora bonpé de moun ki gard anou. Mi anlèv 7 éro dési. Anlèv 7 éro dési. Lé bon, alor, ok. Ok, alor. Mé bon, é mi voi néna bonpé zépis. Ah, bin, madam Popol, néna osi la mori, la. Oui. La mori, la, sa fé koi avèk sa ? Bin, nou sa fé rougay la mori, é bin, kom mi lé an karèm, mi manz pa la viann. Ah, in ti rougay la mori. Dakor, alor, lé bon, alor, kanar pa bon pou ou, alor. Ah, non. É non, mé la gout sa. Dé pat pou ki ? Lé pat, sé pou lé zanfan. Ah, dakor. É ou la bonpé zépis la, pou sa mèt dan kanar la, alor ? Tomat. Ti lay, zoignon, tomat, kaloupilé, tamarin. Tamarin, masalé. Hein ? Sa pa fé jijim. Fé jijib ? Fé jijib, sa fé jijib. Non. Sa sé kaloupilé. Kaloupilé dan lès, sa, hein. Di kaloupilé dan lès, pa parèy kaloupilé dan lwès, laba. La, moin osi koné pa kaloupilé. Non, mé boug sa lé di sa. Hein. Kan la arivé isi, di son kaloupilé lé méyèr ke lé not, lé méyèr, lé ankor méyèr ankor ke lé not. Ouais. Mé di ali, lé not i gingn bonpé dolo. Ah, mé alor, lé not lé inik, lé not lé inik, sa. Ouais. Apré, nou néna in ti salad vèr. Salad vèr du jardin. Hein, i vien alé koupé. Pi kréson osi, parske nou néna kréson osi isi. Sa, mi ador sa. Hein. Voilà, le kréson tout frèsh, hein. É laba an Frans, la, hein, vous cuisinez un petit peu ? Oui. Quelle spécialité ? Chez nous, c'est le canard aussi. Ah, dans le sud-ouest, alors ? Le foie gras. Le foie gras, ouais. Ouais, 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 hein. Et on dit quand il y a le foie gras, il y a toujours le magret qui va avec. Ah oui. Tout à fait. Hein, c'est bon, c'est vrai, ça ? Ah oui. Hein, hein ? Quand on parle de magret, c'est le meilleur. Hein, le magret, c'est le meilleur. Ah oui. Hein, d'accord, là-bas. Et le foie gras, tu le fais comment, toi, généralement, poêlé ? Poêlé ou sinon en toast. En toast. Et quand tu fais le poêlé, accompagné de quoi ? Il y a des petits fruits, des petits légumes, des oignons frits, des comment ? Figues. Des figues. Ah, c'est bon ça. Et ici, nous, on fait ça avec des mangues José. Ah, une tuerie. Comme ça, vous dites ça, vous, non ? Une tuerie. Tout à fait, c'est ça. Une tuerie. Voilà, voilà. Ou pa, ou koné pa in tuerie, ou ? Non, non, non. Non, non, vaut mieux pas. Ah, moin, mi koné souri, la, voilà le monde. Bon, sa i ariv dedan. Eh, souri, la, voilà le monde. Ah bon ? Ah, ou di amoin tuerie, ou koné souri. Mé le sien, sé pa de madam la, bin, in kou d'poin la, hein, ou pa, non, non, le matin, li la lévé, li la di, regard, moin, gingn dan. La, sa i pas in ti pé konmsa. Hein. Mé nou, i yèm anou tèlman, la di, di pa dovan domoun. Ah, di pa dovan. Mé apré, fé ont ali, ouais. Oui, oui. Va di, li la profité, moin, andikapé. Lé bon, l'andikapé. Hein, mé di amoin la, Popol, oui, si sa i voi pa klèr, sa, hein ? Non, li voi klèr, li, mé li fé ésprè. Li fé ésprè. Oui, li fé kroir li voi pa klèr. Parske mi di, oh, madam, li voi rienk madam dan somin. Ah bon ? Ah, moin, mi di, kan li di voi pa klèr, doi pa voir madam. Hein, hein. Poukoi voi rienk madam, madam, madam ? Hein. Non, li fé ésprè. Li fé ésprè. Oui, li fé ésprè. Hein ? Mé bon, é si ou anlèv linèt, ou voi kékshoz ? Mé ouais, Julie i ariv la, mé... Julie, ben voilà. Bonsoir, Julie. Bonsoir. Julie, té atann Julie. É la, kan li ariv, li fé la biz tout le monde. Ben, bonsoir tout le monde. Bonsoir tout le monde. Alors. Sa lé pou arivé ? Hein ? Julie la rotar, li la rotar, Julie la pa péyé a lèr parske sinon li té fé fayit. Ça va ? Oui, t'as un joli t-shirt, oui. Ah, ben, lé zoli, regard, hein, regard dèrièr, regard dèrièr. Ou la vu koman i reprézant ? Ben, ah, moin, lé mien, sé roz fluo. Ah bon ? Attention. Mé va arivé, va arivé. Mé bon, mé bon. Ariv in pé pli bonèr, apré ou gingn roz fluo. Lé mien lé bien o sho, la. Atann, atann. Dakor, lé bon, alor, ok, hein. É ben voilà, mé Julie i ariv épi li insèr ali dedan, li di bonjour tout le monde, konmsi k'li té port la pièce isi. Hein, alé, alé, alé voir, sé Popol ki port Ninport la piès. É alor, nou kontinié avèk out kanar, é apré, gro piman osi, mon avi, sé pou rougay la mori. Oui, gro piman, mé konm rougay la mori. Rougay piman, gro piman, hein. É par kont, se soir, la poin piman, parske nou lé an ivèr, é mé lé pa grav, lé pa grav, lé pa grav, lé pa grav. É apré, sé koi sa ? Ki di Mami Charlette ? Ouais. Koukou, mami. Nou pans aou for, nou mazine aou, nou la manz piman. Maman, ma belle-fille. Ok, alor, bin, lé bon, alor. Bin, ékout, nou sava, hein, puiske Julie la fine arivé. Donk, lé bon, alor, Julie, nou pé komansé mintnan. Ah, bin, bien sûr, nou va komansé. An plis, la tab lé trè, trè bien dékoré. Nou voi ke néna tout sak i fo pou bien manzé se soir. Bin, sé parfé, hein. Alé, bon, alor, bin, ok. Alor, on y va, hein. Bin, alé, on y va, alor, hein. Popol, lé bon ? Tout le monde est prêt ? Sé parti. Alé, bin, sé parti, alor. Alé, sé parti. Sé parti. Bon, alé, kouri, fé kourir la kous. É bin, lo kanar la, ti fine mor, wa, ti lé koi ? Ah oui, ti, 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 la. Ti lo kanar ? Ah oui. Wa, bril ali, astèr. Oui, parske yèr, bon, li mont in ti pé. Koman i koup pli vit ? Koup pli vit ? Ah oui, hein. La, ou prékui ali, ou la, alor ? Ah, ah. Ou koné, la fé, hein. Zot lé ékipé, zot, hein, shalimo pou anlèv lé ti poil dési lo kanar, hein ? Ah, ah. Ah, ouais. Sé pa moin, sa, koman ? Sa fo déor, sa fo déor. Ah, moin, néna ta domoun dan kafou, domoun la mèt déor. Sa, madam ? Oui, banna té atann mi mèt déor, ma di mèt pa. Nora poin pou zot. Li vèy la kok. Hein. Li atann amoin fou déor pou moin. Non, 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 non. É amoin, ou rankont, li vé mèt, bann domoun i atann pou sot dési. Non, ou koné sé koi lo problèm, non ? Ma di ali. Ah, bin, ékout. Bann domoun i atann pou sot dési. Erèzman, té intélijan. Ou la pa fé ? Mé ali osi dan télé, sa di konmsa, sa mèt madam déor. Dan télé, li la di. Ah, bin, noré in ta, mi pans ke noré bien mi avoir in ti madam konmsa. Jean-Claude, ma di ali, si li mèt déor, na bonpé. Kan li mèt déor, li pran, li sava, li téléfone amoin tout suit. Mé sa va. Ankor, bann zoli moun. Koman li di, hein ? Lé zoli madam, gard amoin, i ri. Hein. É mi ri ansanm. Non, mé pétèt la di konmsa ke si ou mèt in madam déor, nora la plas pou li. Pou li. Ma pa pansé, mé... Ah, pa pansé, alor. Mé kan lo boug osi la gard amoin, di ou la mèt déor, mi di non. Ah bon ? Bin, ma pèr, ma pèr, ma di non, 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 non. Erèzman. Bon, Julie, ou la vi kosa nou manz aswar ? Alor oui, ma konpri, nou sa manz in ti rougay la mori. Oui, poukosa ou di in ti, sé in gro rougay la mori. In gro rougay la mori, oté. Dakor. É nou sa manz in super sivé kanar. Kanar. Masalé. Masalé kanar. Ah, oula, la proshèn foi, mi fé in fish pou ou. Lé pa posib. Lé pa posib. Mi fé in fish avan lémision. Eh, a fors, moin, sivé, sivé, sivé kanar, sivé kanar, sivé kanar, bin, ma la fini an sivé kanar. Bin oui. Mé la, pou shanzé, marmay, se soir, sé masalé kanar. Lé bon, masalé kanar. Voilà. Hein, sé pou sa ke lo vi kaloupilé té la. Ah, té bèl apéti, la. Ah, é ou koné la blag d'aujourd'hui, la di konmsa, sé pa kaloupilé, sé fèy seriz. Sé fèy seriz. Fèy jujube. Fèy jujube. Fèy jujube, mé parèy, konm ou vé. Mé tank mi san ali, lé bon, mi voi ke sé lépis k'i fo, donk sé bon. Popol, sé mal baré, sa, i santi kaloupilé la, i pé pa tronpé li, hein. Non. Pé pa tronpé li. Son né i di tout. Son né i di tout. Voilà, lo né i di tout, la. Mont in ti kou la. Oui, lé bon, ah, non. Dakor. Et ça ne se fait pas d'entrer dans le nez des gens, hein. Voilà, voilà, lo né avan de dir. Hein, oulala, ah oui. Parske ou koné lo dikton a la télé, isi, shé nou, sé Kanal Austral, kan i vien isi, i film de pré. I fo lav lo né. Lav lo né, lav lo né. N'est-ce pas, monsieur Nitoy Kanar laba ? Ah oui. Hein ? Ah oui. Mé bon, alor, é kréson de la kour, hein ? Oui, kréson de la kour. Eh, mé kréson, sé in afèr, lé difisil pou triyé sa, i fo alé ti pé, ti pé. Mé zistoman, mi lès triyé parske mi koné pa kèl i fo mèt. Ah bon ? Sot, sot. Mi èm mon kréson, mi ador kréson. Ouais. Mé mi préfèr kan sé in moun ki tri. Ah bon ? É brèd parèy. Ah. Parske an fèt, kan, par égzanp, kan mon bèl-sèr i done amoin brèd, mi tri moitié, moitié mèt dan la poubèl. Ah, donk ou gingn pa tri blèd. Non. Ou lé pa in triyèz de brèd. Non. Koman ou di brèd ? Brèd. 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 Ah, dakor, dakor. Brèd, brèd, brèd. Alor, alor, non, mé sa, ouais, madam Zoraï, moin, hein, chez toi, là-bas, quand on habite dans une petite ville, un petit coin de la campagne, on appelle ça comment, un brèd ? Un bled ? Un bled. Un bled. Voilà. Ou la vi, mé té pa tro loin. Ah oui, t'es paumé dans ton bled. Voilà, voilà. Ou koné, amoin la, hein, mi retonm tout de suit konm lé shat si mon kat pié. Oui, kat pat. Anfin, mon dé pat. Dé pat. Voilà, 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 voilà. É, ah, osi, lé o brèd. Ah ben, mi èd in ti pé, kréson, mi èm sa, moin. Hein. Ben. Non, mé la, i fé kréson apar avèk, oubien kréson mélangé. Kréson mélangé avèk salad. Eh, d'ailleurs, mi refé in ti koukou, ah, ti madam la, la vni avèk, banna kan la fé krevèt o kréson, la. Hein. Oté, koman nou oubli aèl ? Josette. Josette. Ah. Gros bisous, Josette et toute son équipe. Mi èspèr in jour, ben oui, Josette la di amoin, li revien, li, la. Ah. Oui, li revien. Dakor. Et donc, ben, bisous à Josette et à toute l'équipe et aux crevettes au cresson. Dakor. C'est très bon. Ben, lé bon. Voilà. Ok. Bon, ben, mi lès azot aranz azot avèk zot tomat, zot zoignon, zot lay, zot gro piman. Gro piman. Kosa lé ékri sou out t-shirt la ? Parfaite avec des jolis défauts. Fé kroir in afèr konmsa, hein ? Eh, i égzis, hein. Vo mié pran in t-shirt Kanal Austral, va dan la ou. Ben oui, parske an parlan, lé pa zis ke banna i gingn, mèm i gingn pa. Non, mé sé nou ki amenn la piès ladan, sé pa ou. Pa grav, mé amoin osi, mi devré èt in piès métrès kan mèm, fo avoué. Lé bon, lé bon, dakor, ok. Eh, koman i di sa ankor ? Signature Big Potatoes. Koi ? Ou la di Big Potatoes ? Non, Big Potatoes. Ah ouais, ankor. I fo i mank in non pou k'i pronons sa. Ah bon ? Big Potatoes. I tourn avèk in, ben, i mank in non. Potatoes. Potatoes. Ah, osi ki di sa, non ? Potatoes, yeah. Eh, ma té koné Malbar i fé in pé, mé la, la, Malbar i fé in pé. La, lé réini, la. Malbarèz. Apré, ou va di nou lé vilin, mé nou, la bon manièr, nou koné bien. Alor. Eh, par kont, mi sa fé in koukou tout suit, moin. Ah, fé koukou. Mi fé in koukou la SDA Sainte-Clotilde, Guillaume Boulevard, Grazella, anfin, apré tout lansanm, hein, parske na tro pou gingn sit lo non. Mami Charlette, in ti madam Saint-Paul i fé vann amoin sosis, i apèl Marie-France. Madam Dédé, li la di amoin sou lo non Madam Gato, Rivière-du-Mât. Ouais. É Michel, kamion bar Sainte-Suzanne. É bon. An vil. É ou fé touzour sosis ? Ah, touzour, touzour, touzour. Konbien ou vann kilo sosis ? 10 éro mèm. 10 éro ? Ouais, la, zamé ogmanté. Sosis poulé solman, ou ? Oui. Fé pa sosis pork. Non, gramoun i vé pa. Si gramoun i vé pa ? Gramoun i vé pa. La di amoin non, sinon kas kolé. Kas kolé, alor ? Ah, dirèk, dirèk, lé radikal. Bèf, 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 bèf. In ti morso. Plito la sos. Mé sé koi sé zistoir la ? Bon, rakont amoin in pé la, hein. Julie, ékout pa ou, hein. Sé bon. Ou san pa ou vizé ? Non, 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 non. Non, mé la, ou manz pa pork, mé ou manz bèf. Ouais. La di bèf dan la fors. Nou lé malbar oubien ou lé koi, ou ? In ti pé mélanzé. Ah, in ti pé malbaré, ouais, ouais, in ti pé malbaré. Bon. Mé bon, an tou ka, sak lé bien, sé ke out sosis poulé lé bon. Nou la fine gout sa isi, nou, hein. Oui. Voilà. Mé la, 10 éro lo kilo, a ki vé antann ? Voilà. É domin, ma fine niméro. Ah oui, ben avan, ou lavé ékri non, té la. Ma fine niméro tout, ben. Ben la, ou ma donn aou in t-shirt Kanal Austral. Mé pa grav, va. Ah. Ba, koman ou di sa ? Apèl amoin, mi atann azot. Lé bon, lé bon. Apèl aou. Apèl aou, domann niméro. Zordi, ou fé pa rien, on diré, ou. Ah ben, ou koné. Ah, ou lé malad ? Oui, mé déza, de in, mi lé malad. Ouais. É de dé, ben, mi obsèrv, ah, i trèt amoin gro patat an plin télé, mi di. Mé sa tonton. Oui, sé mon tonton adoré. Li lé abitié ékri amoin konmsa, mé dé lémision, li la gingn évité, li la gingn rotèr ali. Ouais. Mé la, lo troizièm foi, li la di, oh, li gingn pi, li gingn pi, fo li larg ali. Ben la, la, ben la, la, gingn, non, mé li la fé in éfor, li la pa apèl aou gro patat, li la apèl aou big patatas. Non, li la di gro patat an promié. Mé non, ankor lo souvenir, ouais. Ah bon, gro patat an promié é big potatoes pou fé sanblan di. Mé solman lé vré, la komans par big potatoes. Ah, li avou, li avou, li avou. É konm son tonton, li la pa di rien. Non, sé mon tonton. Mé ou koné pa, fé labitid avèk lo non la, si ékri amoin Marie, sé kan mèm tro bizar. Ah bon ? Ah oui. Bon, alor, ok, alor, Popol. Ouais. Koman ou, an se moman, hein ? Ankor. Tout domoun i antann, ah, la. Sa bann domoun lé zalou de nou. Mi la di ankor in foi, domoun lé zalou de nou kan nou dan télé. Hein. Ah bon ? Alor. Donk sé ou toultan i koup lo kanar, alor ? Ah, moin, mi koup tout. Hein ? Ah oui. Donk, son koudmin. Non, pa tro, mé ma konèt koman i fo koupé. Hein. Sa, sé lo magré, sa. Ben, la, li, magré pa tré gro, parske pou avoir in bon gou, magré asé gro, i fo ke lo kanar lété, konm o sud-ouest de la Frans, laba, la, hein. Pétèt dan lo moun i parl amoin in ti pé de kanar, pétèt, hein. Hein, ou ariv a parl in ti pé du kanar. Alor, lo kanar, sé in institision, sa, laba, dan lo sud-ouest de la Frans, laba. Ah oui, lo sud-ouest, oui, oui. Ah ouais, na ke de sa. Lo foi gra, magré. Tout tourn otour du kanar. Konfi de kanar. Konfi de kanar. Ah ouais, hein. É dan lo kanar, tout lé bon, konm dan lo koshon. Tout lé bon. Ah ouais, na ke lé pat k'on jèt. Ah oui. Parske i son pa armé. I son pa armé, on di. Alor, lo magré, la, hein, ou fé koman, toi, zénéralman ? Poêlé. Poêlé ? Ou an barbecue osi. An barbecue osi. É asézonman, ou fé koman ? Ou mèt koi dedan, asézonman ? Sèl, poiv ? Sèl, poiv, dé bé dési. Dé bé ? Ouais. Sé koi dé bé ? Dé bé. Dé bé rouz, dé bé vèr, dé bé zone. Bé rouz, ouais, mélanzé. Du poiv de koulèr. Poiv, ouais. Ah, dakor, alor. É solman sa ? É apré griyé, la, apré, griyé, konmsa. Tré bon. Ah, ouais, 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 ouais. I fo, in magré, i paré k'i fo pa lo manzé tré, tré griyé, parske sinon sa i devien konm de la semèl, la, hein, sé tré dir. Fo lo sényan. Mé fo ozé pou lo manzé an sényan, sé in abitid k'i fo prann. Si, i èm sa. Rozé. Lé zan i èm sa. Ah bon ? Dakor, alor, ok. Akonpagné par koi ? Moin, j'aime bien la tagliatelle. Non, salad ou pomdetèr, saladèz. Ah, dakor, alor. Kui dan la grès de kanar, lé pomdetèr. Ah, dakor. É avèk lo kanar, la karkas du kanar ki a été itilizé pou lo foi gra é lo magré, on fé koi avèk lo rès ? Bonne question. On le jette ? De la pâté koi shien ? Oui ? Zèt. On mange pas ça, hein ? Sinon, quand ils font la soupe. La soupe ? Ah, d'accord, soupe de canard. Pour faire le bouillon. Voilà. Ah, le bouillon. Faire bouillir. Je connaissais le bouillon de poulet, maintenant il y a le bouillon de canard aussi, alors. Avec la carcasse, oui. Avec la carcasse, alors. Et vraiment, on le mange pas, on fait même pas un petit cari, rien. Eh, peut-être que monsieur out mari de l'autre côté, là-bas, lui, peut-être, hein, il mange tout, tout. Mais non, tout est canard. Hein, attends, mé tourn in ti pé parce que la lumière côté par ici lé méyèr, hein. Surtout in ti kou, gard amoin par isi, la lumière lé méyèr par isi. Oui, oui, oui. Hein, on mange tout. Ah oui, on mange tout. Hein. Ah, dans le canard, mi zèt rien. Ou zèt rien ? Ah, mi zèt rien. É koman ou kuizine sa laba an Frans, laba ? Eh, dans quel coin de la France ou lé ? Au sud-ouest, mais... Ouais, sur Brive, côté Brive. Côté de Brive. Brive-la-Gaillarde. Eh, c'est à côté de la grande ville de Toulouse. Toulouse. Ouais. Ah, Toulouse, je connais bien. Oui. Ouais, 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 ouais. C'est pas trop loin. On est à quoi, 1h30, 2 heures de route de Toulouse. Ah, d'accord, d'accord. Il y a un endroit que j'aime bien là-bas qui s'appelle Castelnaudary, où on mange super cassoulet gratiné et tout ça. Il paraît qu'on mangeait bien dans mon temps, mais maintenant, je sais plus, hein. Ah, la, mi gingn pa di, mi la zamé alé manzé laba. Ah bon ? Non. Ma zamé alé. Et dans mon temps, on entrait en voiture à l'intérieur. Ah ouais ? Ouais, c'est un truc fortifié, là, quoi. Ah, nou la, et les cochons grillés aussi. Nou la zamé alé. Zamé alé ? Non, zamé alé. Ah. I fo sa fé in ti tour. Alé ! Ah, non, i fo sa fé in ti tour. Eh, sa, sé parèy, bann kréol isi La Rényon, zamé mont Piton des Neiges. Ah, ou abit a koté, ou zamé alé ? Sé vré ? Sé vré, ma zamé alé. Ah, ouais, ouais. Mais c'est toujours comme ça, là, on met pour demain, pour demain, pour demain. Mais zamé sa va. Et ensuite, le temps passe, le temps passe, et ensuite, demain arrive, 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 et puis après, jamais ou pas. Ah oui. Voilà, voilà. Il faut prendre le temps un petit peu, peut-être. Ah oui. Voilà, voilà, voilà. Prendre le temps, tranquille. Et sinon, on cuisine quoi, ou là-bas ? Ah, mi fé rienk manzé rényoné, moin. Ah bon ? Ah. Combien d'années en France, là ? Ça fait 15 ans. 15 ans en France ? Oui. Hein, hein. Ça fait 15 ans, ça. Et t'as pris un petit peu l'accent de Toulouse, là ? Non. Pas encore ? Non, pas encore. Ah bon, donc il faut encore quelques années de plus, alors. Ah oui, n'est-ce pas, madame ? Ah oui. Quelques années de plus. Hein ? Ah oui. Ouais, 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 mais... Mais ça va venir, tu peux pas, ça va venir. Ouais, mais à force de manger créole, tu pourras pas prendre l'accent toulousain. Hein, il faudrait manger des saucisses, du canard, les saucisses de Toulouse, c'est pas possible, ça ? Oui, bon. Ah ouais. Ah oui. Faut faire un rougail saucisse avec saucisse de Toulouse ? Ah oui, mais c'est pas le même goût que saucisse La Réunion. Pas même goût ? Ah non, c'est pas pareil. Pas pareil. Pas aussi bon, hein. Il y a madame qui dit pas aussi bon, là, hein. Non. Et donc, les saucisses de La Réunion, ils ont leur... C'est meilleur. C'est meilleur ? Ah oui. Ah, d'accord, alors. Et des fois, de temps en temps, quand tu es à La Réunion, comme ça, que tu repars là-bas, tu ramènes un petit peu avec toi ? Ah oui. Hein ? Mé la, mi sa amenn amoin la. Ah, sa amenn aou la, ah, kan ou koz fransé, kèl espès kréol, li abit 15 an an Frans. Ah, oté, voilà, sa, mé nou, la vi, amoin, kan mi trouv in boug i abit an Frans, sa, mi koz fransé èk li, moin. Ah bon ? Mi la oublié ke sé in gro kréol d'isi. Sé in gro kréol. Sa i kuizine rienk kréol. Sé koz kréol laba èk son bann kolèg, mèm si i konpran pa. Koman la vi, son 15 promié foi parti vakans. Mi di li sort La Rényon, kan li ariv, li di amoin, c'est quoi les grosses tomates ? Mi di, pardon ? Les grosses tomates, ou koné pa, la pa lontan, li an Frans, la, ou sort La Rényon. Ah, ou koné bien le dikton ke sa an Frans, oubli tomat. Ouais. Koné pi tomat. Koné pi tomat. Koné pi tomat. Non, koné pi tomat. Alex. Bon, ben, mi lès aou, alor. En tout cas, ou lé vréman dan la kuizine, on a l'impression. Atann, di pa moin rien. É i fé souvan la kuizine. Parce qu'il est minutieux, hein, t'as vu ça, comment il fait ? Il fait souvent la cuisine ? Il fait souvent la cuisine ? Non, je crois pas. Un peu, si, quand même. Non, mais attends, de voir quelqu'un qui découpe persil comme ça, doucement, doucement. Il fait très bien à manger. Ah, d'accord, alors, ok. Mais pas assez souvent. Mais pas assez souvent ? C'est normal, les hommes font jamais assez souvent. C'est très connu, ça, non ? Jamais assez souvent. Hein ? Bon, ok. Oté, regard koman sa, oté. Ce t-shirt-là, c'est un t-shirt dans mon club de foot, mi zoué avèk. Ouais. À quel endroit ? À Noailles. Ouais. Donc, c'est un souvenir, un t-shirt qui fait le tour du monde, dans chaque pays. Oui. Le dernier passage, c'est à La Réunion. Donc, mi fé un big up à Gisèle Noailles. C'est le dernier arrêt qui arrête ici, c'est La Réunion. Ouais. Donc, il y aura toujours d'autres Alors, quand tu me dis dernier arrêt à La Réunion, ça veut dire que ça passait un petit peu, un peu partout ? Un peu partout. Où ça, comme ça ? Partout, États-Unis, au Maroc, aux Seychelles, Italie. Et comment ça se passe concrètement ? On prend le t-shirt, on l'envoie par la poste ou bien sinon on se déplace physiquement ? Non, non, c'est, en fin de compte, c'est tous les joueurs, il y a un t-shirt. Oui. Et tous les joueurs qui se déplacent. Et ben, chaque endroit i sava, et ben, on représente ce t-shirt. Oui. De notre club, Gisèle Noailles. D'accord. Et aussi, c'est que moi, ça fait longtemps que je joue dans ce club-là. Oui. C'est une fierté pour moi de jouer dans ce club. C'est pas un gros club, hein, mais c'est un petit club. Mais on est, Vous êtes en combien de division ? Là, on monte, là-bas, c'est pas en division, c'est en ligue. En ligue, oui. Ouais, c'est en ligue. Ouais. Donc, nous, maintenant, là, bientôt, on sera, cette année, on a gagné la Coupe la Corrèze, on monte en division dessus, donc ça fait, on monte en R3. Oui. Nou té an R4, mintnan nou mont an R3. Donk, voilà. Donk, mi fé in ti koukou, bin, sé Josiane Noailles. Ouais, sé in ti koukou à Josiane Noailles, sé... Ouais. Ah ouais. Et qu'est-ce qu'il y a, la cuisine derrière, là ? Ah, c'est Innova Cuisine aussi. Il y a Auchan aussi derrière, alors, t'as des sponsors et tout. Oui. Chouette, alors, ok. Alors, et c'est donc avec ce t-shirt-là que tu as remporté la coupe de Suez, la coupe de la Corrèze. De la Corrèze. Oui, la coupe de la Corrèze. Ok. Mais super, alors. Donc, tu continues l'émission avec ton t-shirt, fièrement. Ah. Fièrement, hein ? Ah oui, ah oui, ah oui, c'est fier de le porter, donc, voilà. Ah oui, donc, ok, ben, super, et bientôt, et ce t-shirt-là, ben, pou dir, ben, Josiane Noailles, ce t-shirt-là va passer dans l'émission Kanal Austral à La Réunion. Donc, hein, voilà. Et même en France, là-bas, tout le monde pourra voir sur www.canalaustral.tv. Voilà. Voilà, ok. Super. Bon, on continue la cuisine alors ? Ah oui, allez, on continue la cuisine. Allez, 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 on continue la cuisine. Ah, tourn la, tourn in kou la caméra. Non, mais pas trop près, pas trop près, pas trop près. Là, c'est bon comme ça. Alors, mets-le un petit peu plus blanc comme ça. Mais normal, la mèt in gro limièr dan la figir, comme ça, hein. Mais bon, mon visage est brillant. D'accord, alors, ok. Maintenant, on a fait, hein, mi préfèr reprann mon caméra, omoin, comme ça, la mèt trankil. Mi sa gingn oir Popol, parske Popol, la, li sa fé revenir son kanar. Ouais. Regard la marmit laba, regard la marmit laba, hein. Néna la mori. La mori lé antrin bouir. Parske, mi ésplik aou in afèr, hein. La mori, la, sé kékshoz i fo fé bouir bien mèm. Ou koné poukoi la mori lé salé ? Poukoi ? Parske li abit dan la mèr. Li abit dan la mèr. Ben oui, la mori i abit dan la mèr. Donk lé normal ke li lé salé. La mèr lé plat, la mèr lé salé. Oui. Donk i fo anlèv tout le ji la mèr dési li la. Oui. Mi plézant, an fèt, la mèt du sèl dedan pou konsèrv la mori. É donk, mintnan, i fo anlèv tout sa, donk fé bouir. C'est une conservation qui est très ancestrale. Voilà. Ancestrale, ça, non ? Ancestrale, ancestrale, hein. Et au départ, on faisait, parce que frijidèr lavé poin. Donc, il y avait deux solutions pour pouvoir conserver la viande, soit fumée ou le salé, hein. Et maintenant, après aussi, il avait aussi, comme té fé, ah, Popol i koné sa, vien oir. Popol, koman té mèt la ké koshon lontan ? Dan in ti baril, la. Sèl, poiv, dolo. In pé zirof osi. Ouais. Zirof, zirof. Apré, ou mèt dolo. Ou mèt in pé dolo, li, ay, ay, ay. Hein. Dé semèn, lé bon. Oui. É apré, ou gingn konsèrv ali, ou gingn konsèrv ali lontan. Ouais, atann, ou va mèt dovan do fé konm sa la, la. Ah, ben, nou manz boukané fri. Ah. Lavé poin, sé koméraz. Eh, fo pa, in ti mo, mi èm bien koméla. Julie, ou koné sa, ou ? Une tuerie, té. Une tuerie, koman sa ? Mi di pa sa, moin. Ou di koman, ou ? Ah, moin, mi di lé super bon. Lé super bon. Mi di pa une tuerie, moin. Non. Oh, parl de nou, parl de nou. Ouais, ouais, ouais. Nou koman konn valèr, la ? Ben non, koman konn valèr. Bon, alé, nou, dan mon kaméra, oh. Eh, atann, atann, Julie, tien, ben, mi fé in ti koukou. Vréman, vréman, in gro koukou. Mon bèlmèr, parske èl di mi fé lintérésan, mi di pa li koukou. Bèlmèr, é mon tonton Lélé, parèy, mésyé Arnaud, in pé tout le monde, tout le monde. Mi gingn pa fini. Ah, moin, mi anbras mon petit-fils qui a vu le jour hier, sa maman, Emmanuel, mon fils, Jérémie. Ah, oula. Bon. On fait un petit coucou à ma maman qui regarde Kanal Austral. Mi fé in big up Kanal Austral. Sé in télé ke mi ador, mi dor, mi lèv avèk Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Non, mois de septembre. Alé, krazé. Madame Popol. Oui. La, kosa ou antrinn fé la ? Ou antrinn kraz lay avèk zinzanm dan pilon oubien dan kalou ? Non, dan pilon. Ah, pilon, kalou. Ah, mont amoin in kou la. Non, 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 kalou, non, non, pilon. Non, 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 sé l'invers. Non, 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 non. Sa, sé le pilon. Sa, sé le kalou. Mé amoin, ma la aprann konmsa. Pilon, kalou, pilon. Non. Ma la aprann konmsa. Non. Eh, ah ouais, an fransé, ou di koman, ou ? Moin, pilon kayou. Non, pilon. Pilon, sé lékèl ? Moin, pilon, sé sa. Pilon, sé sa ? Oui. Sé mon damin. Oui. É le kalou, sé anba. Sé sa, ok, sé sa. Non, par kont la, ma di aou in afèr, zot i antann, i di dan télé. Sé pou sa zot i di sa. Ah non. Parske moin, ma la aprann sa. Kalou, pilon. Zot i antann dan télé, zot. Bon, lé pa bien ékouté, alor. Lé pa bien ékouté. Ah, lé pa bien ékouté, alor. Koman ou di, ou ? Pilon, kalou. Ah, pilon, sé dan la min ? Pourquoi ? Parce que le pilon est né dans la main, il pile. Ouais. Et le kalou en bas. Ouais. Pétèt madam la i koné. Moi, je dis pareil, pilon et kalou en bas. Kalou anba. Voilà. Ah, ou lé dakor ? Moin, mi pans ke lé bonom i koné plis ke nou. Koman sa ? Non, mé sa i fé kozman pilon, sa ? Ma poz la késtion Didier avèk Kenny. Ah. Kenny, sé koi le pilon kalou ? Le pilon, tu veux tout de même, le pile. Té, eh, di banna, nou lé dan télé. Nou lé dan télé. La, i fo mèt dan dosou in ti moin 12. Non. Nou lé dan télé. Fé pa ont azot, marmay. Fo nou tourn, nou tourn, nou tourn, la, la. Ba oui, parske an fin de kont, fo pa lès tro krazé. Ouais. Tro kolé, parske li pé krazé, ouais. Ouais, ouais. Ah, mé rouzi ali la, avèk son grès, bien rouzi ali, apré nou mèt son ti pé zépis, dousman, dousman. Ouais, ouais. La, pou linstan, nou fé revnir ali, nou pé mèt rien, rien. Non, rien. La poin poiv, la poin sèl, rien. Aparaman, la poin. Bin, hein. La ou la fé revnir ali a sèk, la. Ouais. Ouais. Parske, mintnan, in pé pèr, lo kanar lé tèlman jenn. Hein. Ziska li kraz, mé oblizé rouzi bien, pran lo tan. Ouais, ouais. Sa, konm mèt zépis, mé... De tout fason, la kuizine, fo pran lo tan pou bien fé sa. Oui, konm tout shoz, hein. Konm tout zafèr. Avèk in ti pé, avèk amour, la, i sa, hein. Eh, out barb la, konbien d'tan ou la pran, ou la bien pran lo tan pou fé in barb konmsa, hein ? Oh, koman fine tayé, koman fine tayé. Fine tayé ? Ah oui, non. Rien. Rien. I mèt de luil dan la barb ? Ah bin, mi koné pa, moin, antretien. Marie, i mèt de luil dan la barb ? Luil koko, luil koko. De luil koko ? Hein ? De luil koko. Non, mi koné mèt de luil dan shové, mé dan la barb, mi koné pa. Non, luil koko, i mèt pa dan la barb. Pa de, i mèt. Non, i mèt dan shové, mé pa dan la barb, i mèt pou défann blanshir. I mèt de luil dan la barb pou défann blanshir ? Ah non, lé pa vré, lé pa vré, lé pa vré, lé pa vré. Ah bin, ékout, bin. Ah, ou sa mèt tout. Mé lé vni blanshi mèm. Té, rogard mon bèl-sèr zorèy, je l'aime. Mé ouais, ou néna in bèl-sèr. Ah, sa sé mon bèl-sèr zorèy, sa. Oh, mi ador mon bèl-sèr. Eh, mé té kalkil isi, lavé rienk Julie té fé in pé. Mé li lé pa tousèl aswar, on diré. Par kont, nou lé noir. Mé mi frékant bien zorèy, ma bèl-sèr. Mi yèm ali bien. Lé bon, mi di pi rien, moin, sa va. Di pi rien, di pi rien. Julie, di pi rien, alé. Non, non, mi té atann la suit, mé mi préfèr pa savoir non pli. Voilà, préfèr pa savoir. Lé bon. Oté, banna i démèrd dan lo fé la. Ah oui, totalman. Oté, dèk lo fé i komans diminié in ti pé la, tout de suit, i rajout de boi dosou. On diré, ou la fé sa, ou, lontan ? Ouais, ou la kuizine, ou fé de boi dopi lontan ? Non, pa lontan. Pa lontan ? Vien komansé. Vien komansé. Oté Jean-Claude, kosa la pasé, marmay i demann aou dans in kou èk zot ? Bin, moin, sa fé in korégrafi pou bann marmay la. Oté, la pa posib, oté. Oui, parske néna pa ke ti marmay aswar, é banna i atann anui azot. Ah bin, alé. É la pankor pré. É kan la pankor pré, nou fé koi ? É bin, nou pasiant. Parce qu'il faut attendre pour que la cuisine puisse se faire. Et pendant ce temps, on va faire quoi ? On va danser. Allez, on va danser, on va danser, on va danser. Allez, on va danser tout le monde là, d'accord ? C'est bon ? Allez, moi je passe derrière et vous devant. Ok ? C'est bon ? Allez, on balance, pied droit, pied gauche, pied droit, pied gauche, pied droit, pied gauche, pied droit, pied gauche, main droite, en haut, main gauche, en haut. On balance les doigts. Allez, les doigts, les doigts, la main, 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 les doigts. C'est bon ? Allez. À droite. À gauche. Allez, on tape, on tape, on tape. Tape. Ah, on tape à droite, on tape à gauche. On fait le dab, on fait le dab. Allez, on tourne le rein. Allez, on tourne le rein, on tourne le rein, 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 tourne le rein. Allez, allez, encore, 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 encore. Aswar néna kabar, aswar. Di kosa nou fé. Et on est sur. Aswar néna kabar, aswar. On est sur. Di kosa nou fé. On est sur. On est sur quoi ? On est sur. On est sur Kanal Austral. À la une, à la deux, à la trois, on est sur quoi ? Kanal Austral. Bravo ! Mé la, la min, la san la min, mintnan sé ou ki fé lo rougay la mori ? Oui. Donk, fé revnir lo mori mintnan, fo bien fé bouyi ali. Oui. Fé églit ali, konmsa i say. I églit. I anlèv, mi koné pa koman i di. Mé sa, de sèl dési. La lavé, la fé bouyi dé foi. É apré, ou la ékraz ali, la koup, kas an ti morso. La kas an morso. Ouais. Fo pa fé tro an mièt. É la, fé revnir ali, fé kui ali bien, hein. Voilà. In bon rougay la mori, sé kan la mori lé bien fé. Oui. Mé sé pa kosa i ariv, banna i fé dézord laba, hein. Ah, mi sa mèt mon zoignon, hein. La, laba, la fine bien revnir osi, la, lo kanar, hein. Lo kanar lé bon, ya. Ah oui, lé bon, ya, lé bon, ya. Donk, lé zoignon avan, hein. Ouais. Lo kanar lé pa bon, la, la, hein. Ah, si lé pa bon, sé ke moin, mi pas su la télé, hein. Si lé pa bon, anvoy ali lopital. Ah. Konmsa, Calix i di sa, non ? Calix i di sa konmsa, li. Coucou, Calix. Si lé pa bon, anvoy ali lopital. Calix, sa, bin, fodra ou, soi ou gout in kou sèt mi fé, soi ou i fé gout amoin, mé. Ouais. Toultan ou lé la, moin pa la. Fodra nou gout in kou, nou kari isi, nou. Lé bon. Ouais. Ti di, kosa ou rogard ? Bin, mi rogard in ti pé la mori, koman èske li fé ? La mori ? Bin oui, koman i di sa ? La mori. La mori. Non, la mori. La mori. Ouais, vièy mori. La mori. Vièy mori. Vièy mori. Vièy mori, sé sa. Hein ? Sé vièy mori la. Ben, mi koné pa, moin, i di vièy mori, vièy mori. Ah bon ? Ou koné pa la shanson, le film Vièy mori ? Non. Ah ben, ékout, ben. Avèk kisa lé zone la ? Ah ben, lavé in ta zaktèr, mi rapèl. Eh, gard, dofé la, konm i donn bonpé. Je te jure, sa donn bien. Oté, kosa banna la fé dofé la, don ? Eh, é oui, si banna la pa mèt boutèy le gaz andan la. Koné boutèy le gaz la été itilizé pou alim dofé la. Alor la, nou noré été gravisim, parske si té mèt boutèy le gaz atèr la, mi pans ke nou noré pa été o toi, hein. Nou noré pu èt, ouais, gravisim. Gravisim. Oui. Ah, ou lé for, ou, hein ? Oté, osi, hein ? Oté, gravisim. Oui. Ah, té lé for, ou. Non, mé ou lé for. Ben, mèrsi. Voilà. É la mori la, i avans mèm la. Hein ? Lé grav, out mori la. Ah, lé grav. Lé grav, la mori la. Hein ? Eh, lé gravisim, la mori la. Oui. Gravisim. Ah. Gravisim. La gravité est conséquente. Ouais, la gravissimité de la morue, oté. La mori la, lé bon pou lé remonté de lé. Ah bon ? Remonté de lé ? Ah, ben, ma fiy, sa mi té koné pa. Bon, pou domoun néna remonté de lé, lé bon pou lé jan ki alèt, marmay, ben voilà. Voilà. Ouais, mé lé bon pou la rétansion d'o osi, parske lé bon plin de sèl dedan, hein. Donk, non, mé sé pou sa la fé bien bouyi la mori. Dakor. Donk, an fèt, ben, mi té koné pa, moin. Donk, pou lé momon ki alèt é tousa, ben, sé intérésan. Si na poin de lé, ou manz la mori, épi t'as des montées de lait. Ah, ben, sé bien sa, à savoir. Mé bon, alor, ben voilà, tout lé jan ke la poin tro de lé, ou donn ti marmay, i manz la mori. Voilà. Koi, vi, se kanal sa, li aprann bonpé zafèr, hein. Toujour marmay. Voilà, voilà. Bon, voilà, kosa ou fé la ? É pou parl banna, i paré ke ou la lès in boutèy le gaz la dsou. In boutèy le gaz ? A di konmsa, atann, zoué mantèr. Non, mé lé vré an plis, pa atann zoué mantèr. Mèm, hein, sé le fé mèm, kosa ou mèt an dsou ? Na pa mèt rien. Pa mèt rien, mé koman sa fini dé gro flam konmsa ? Sé la min le boug lé danzéré. La min le boug lé danzéré, alor. Parske li la di zoué mantèr, ouais, li di zoué volèr. Li la di zoué mantèr, zoué volèr ? Li di pa zoué mantèr, li di zoué volèr. Ou la zoué volèr. Li la zoué volèr. Mé ki pa vi, ma pa gardé. Parske ma di konmsa, li la zoué mantèr. Non, ah, parske ou la di, li la zoué mantèr, di kou ma di, non, li di pa zoué mantèr, li di zoué volèr. Mé ma pa vi si li la zoué volèr, mé li la zoué mantèr. Non, li la pa zoué volèr, li fo pa zoué pa volèr, sa. On sait jamais. Sa barb la intèrdi. Mé néna dé loi a rèspèkté. Hein. Mé konm in politisien, hein, mé néna dé droi, dé devoir. Pas politisien. Non, mé sra tro gagnan. Hein. É larzan i zoué tro in rol, é larzan i rann le moun volèr. La pa bon. Hein. Fo pa èt politisien. Fo èt filozof konm moin. Mé san politisien, koman ou fé pou fé tourn in ékonomi ? Koman ou fé pou fé tourn in péi ? I fo dé politisien osi. Ouais, la vi aktièl. Eh, la politik, sé konm lalkol. Oui. Sé avèk modérasion. Oui. Sé sa. Ou aplik sa va la ? Ouais. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Ah bon ? Sé konmsa mi voi la vi, moin. Mé sé pa in monn, sa. Ah ben, non, lé konmsa. Malérèzman. Ouais, malérèzman, lé konmsa. Eh, Popol, nou pas du kok a l'âne. Oui. Enfin, oubien du kanar. Ouais. Hein ? Parske le kanar i komans avèk moin. Ouais. Hein, out zié la. Oui. Sé vré, bien lé mantèr sa, banna, tout domoun i gard, i domann amoin, i di, Popol, lé sir lé avèg oubien i voi klèr ? Non, an fin de kont, moin té avèg, mé lé devni avèg, apré moin la retrouv la vi, mi rekondui tousa, mé néna dé moman mi zap domoun. Hein. Mi pé gard aou, mé pa voir aou. Ah bon ? Ben. Eh, mé kèl éfé i fé kan, in moman doné, ou pèrd la vi, ou voi ke tout lé noir dovan ou, ou voi pi rien ? Kèl éfé ? Kosa ou resan ? Ou poz mèm pi aou la késtion. Hein. Ou di koman lé fouti. Lé fouti ? Ou di zis ke lé fouti é voilà. Hein. Apré, mi di aou, o fil du tan, kan i rovien, hein, ou di, ben, le Bondié lé gran. La ou pran èspoir. La ou reviv, la ou redémar. Sa sé konm la dializ, la. Hein, hein. Avan, la ou fé la dializ osi, ou, ouais, hein ? Avan ou fé la dializ, mé té sa, moin fatigé, lour, tréné, tousa. Mé dopi la dializ, la, sa va bokou, sa va bokou. É la ou dializ le lindi, le mèrkrodi é le vandredi. Ouais. Troi foi par semèn. Troi foi, shak dializ i dir konbien de tan ? 4 èr de tan. 4 èr de tan. É pandan sé 4 èr de tan, zot i gard Kanal Austral. Kanal Austral. Ou sinon, dan dializ laba, i mèt bien Kanal Austral. Ah oui, ah, moin, mé shakinn na son télé. Hein. Ah, mi gard rien, mon Kanal Austral. Hein. O pir dé ka, konm mi lé in pé kapout, mi dor. Hein. É konm mi alé, mi gard Kanal Austral. Oh, 4 èr de tan, 4 èr de tan. Lé long, hein, shak dializ, hein ? Mé la vi lé koman, nou pé rien fèr kont sa, nou. Ouais. Lé pli for ke nou, mé... Sé akoz de koi sa, diabèt ? Diabèt. Diabèt. Diabèt, la, in pé tout. Tansion, kolèstérol, la. Ouais. Tout. La maladi i fatig aou. Ou néna in doktèr, sé in diabétolog. In diabétolog. Diabétolog. A pa vou poulé. I paré i fo fé ali in ti koukou. Ah, ben, mi fé in koukou ankor, é, gran matin, ma vi ali. Hein. Ma di ali, ben, mi pans ali for, ma fé in koukou. É an fèt, li èmré diskit in ti pé osi. de la maladi, de l'évolution, tout ça. Le diabète, c'est un petit peu endémique à La Réunion. Ça, il paraît que La Réunion, on en a presque un Réunionnais sur trois diabétiques. Ma demandé si sé pa tout lo Rényoné néna diabèt. Hein, akoz sa ? Oté. I fodré nou apèl in ti pé Bravo Poulet. Lo bann sant de dializ, parèy bann ti shanpignon, i pous partou. Hein. Oui, mé Sophie Tintin lavé rienk inn, pétèt dé. Hein. Mé la, prèsk partou, néna sant de dializ. Ouais, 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 ouais. É otan néna lo sant, bin, néna omoin troi séans par zour, néna omoin, dizon, on va dir, chaque séance, on est à combien à peu près dans chaque séance de dialyse ? La, dan nout ti sal anou, nou lé apépré a 10. Défoi, i ariv pa, hein. Hein, hein. Mé 10 pou nout lèr anou. Ouais, ouais. Mé sashan ke néna dé foi, pétèt dé foi 10, de 6 èr a 10 èr, 11 èr ziska 15 èr, mé, é 16 èr ziska 18 èr, 20 èr. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. É ou fé sa troi foi par semèn ? Troi foi par semèn. C'est-à-dire pendant trois fois par semaine, i anlèv out san é i ranplas, i fé tourn ali, i fé nétoy ali. I fé nétoy ali é i romèt in kou apré. Voilà. Voilà. Hein ? É ou san ou myé ? Ah oui. Hein. Mé solman, lé pa in trik a fèr, hein. Hein ? É i paré ke dan out min, néna in katénèr. Non, in fistil. In fistil, sé koi ? Mont in ti kou la. In fistil, an fèt, sé in vèn rakordé èk in artèr. Ah ouais. É donk, li vib, li néna in bon débi de san dedan, kan i sort, mé, parske lo zégui, lé kan mèm asé kosto, hein. Ah bon ? Lo zégui, lé apépré, mi égzazèr in ti pé, mé lé prèsk in égzalimèt. Ah bon ? An tan ke grandèr, grosèr. I fé mal kan i mèt sa ? Non, mé ou mèt patch, ou andor la po. Ah, andor la po, alor. Ouais, andor la po, mé, apré, soi sa, soi rien, hein, soi ou kapot. É diabèt, sé koi ? Sé in maladi de famiy, sa ? Ouais, léréditèr. Léréditèr. Mon momon lavé, tout mon bann sèr néna, na dé sèr lé mor lavé osi. Hein, hein. É la di aou konmsa, sé in fason pou évit sa ? Bann doktèr la, la di aou ? Mé néna bonpé de fason. Mé apré, sak lé maléré, mé lo kréol, li la bezoin manzé, boir, li èm la fèt, li èm sa vi, an fèt. Donk, lo diabèt, sé in maladi la fèt, sa, alor ? Konm la gout, alor ? Voilà, voilà, voilà. Parèy. Voilà. Mé la, dopi mi dializ, par kont, ma pi la gout. Mèt la dedan. Ou la pi la gout ? Non, ma pi la gout. Ah. Dopi ki dializ. In bien pou in mal. Apré, mon vi di, mon noré siport in pé la gout. San la dializ, mé non, fo pas par la, koi. Ouais, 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 ouais. Bin, OK, bin, bon kouraz, alor, hein. OK, bin, mèrsi. An tou ka, maladi, hein, mé oubli pa la SDA Sainte-Clotilde, hein. Hein. Ah, bin la, sé konm in famiy. Hein. Ah oui. Bin oui, troi foi par semèn, 4 èr de tan, ou rès laba. Non, mé pi la sinplisité, bin la, la poin de mo, la poin de mo pou kalifié azot. Hein. Ou konpran ? Bon, alor. É ma di azot, hein, dayèr, mi fé azot in koukou. Konm ma di, na Grazela, na Guillaume. Apré, mi koné pa tout lé prénon, mi vien arivé in pé nouvo, nouvo. Hein. É mi tien kan mèm a fé azot in gran, gran kou de shapo, di azot, kontinié konmsa, koi. Bin. Mé bon, é, ou la gingn manèv, ou la, Marie ? La, sété aou mèt la min dan lo kanar ? Bin, konm dabitid. Atansion, lé malad, hein ? Non, non, i riskré pa d'èt kontaminé, t'inquiète. Ah bon, dakor, alor. De tout fason, si la été kontaminé o téléfone, tonton di, é, apèl amoin, donn mon niméro. Alé, bon, alor, alor, bon, dakor. Julie, ou la vi kanar la, koman fine bien revni ? Ah oui, la, ou voi ke lé a poin, donk la, i fo razout lé zépis, a mon sans. La fine razout lé zoignon solman. É de lot koté, la, la mori osi, regard la mori. La mori osi, la, é la, la mori, razout zoignon, la, hein. Ouais. Normalman, té fini. Bien revenir. Normalman, té fini parske nou la fé dé zasièt zoignon. Inn pou kanar. É ma pa vi lo promié. Bin, lo promié, sé Ti Pol la volé. Julie, pa di amoin, la. Koi ? Ah, lé pa bèt, alor. Li la fé dé bol zoignon é Ti Pol la vol son zoignon. Ah, bin voilà. Bin, é la, li revien, li la mèt, ah là là. Kèk, fo mèt tomat. Voilà, kosa ou mèt dedan, kaloupilé. Kaloupilé. Ladan, navé rienk zoignon o dépar, hein. Non, la, fo mèt lay osi. Ah, fo mèt lay osi. Lay, zinzanm osi. Oté, mé sa, ti mèt zafèr, di pa moin don. Mé non, mé lo tan ou té pou koz avèk li, bin, fo bien travay dèrièr, hein. Oté, mé azot la, sinon, la, té pa lo tan de la, hein. Bin, ou la vi, Julie, fo pa di azot in pé. Di azot, té atann in ti pé. Ah bin, lé bon, alor. Ma di azot. Lé bon. Bon. Sé pa nou travay, sé lo fé. Exactement. Sé pa nou. Ah, sé lo fé ki travay, alor. Lo fé, li travay trè for, hein. Lo fé i travay trè for. Bon, la, mèt in ti pé de sèl, hein, parske mi mèt pa de sèl ditou. Ah, ou pé pa mèt de sèl ditou, la, alor, hein. Ah bin oui, parske konm diré Calix, in bon kari kanar, i fo li na de sèl, li na poiv, apré li lé bon. Tout à fait. Hein ? Lé bon. Bisous, Calix. Lé bon. OK. Bisous, Calix. Bisous, Calix. É Calix, kosa la di ankor ? La di, si in moun i èm pa sa, trap dan sheval, oubien anvoy ali doktèr. Oubien lopital. OK, non, fé pa sa. Fé pa sa. Fé pa sa, alor. É, gèt la mori la, koman lé gayar la, hein ? Hein ? Lo sekré d'in bon rougay la mori, sé ke i fo li fé bien frit, hein ? Ouais. Bien frit, hein ? Moi, j'adore. É la viann konmsa, arèt, la bien la frit. Non, mé konm momon i manz pa, na pa anlevé. La pa anlevé ? Non. Ah, lo masalé, ah, lo masalé par isi, eskiz amoin. É mi sa oir Popol, mi koné Popol koman i lé, hein. La, si mi sa pa oir, sa krié. Bon, mi sa oir ali, hein. Julie, waouh la, hein. Oui. Waouh la, hein. La, li mèt lo masalé, la. La, li mèt lo masalé dedan, hein. É, sa masalé Mami Charlette, sa, non ? Ah, mé de tout fason, na pa rien méyèr ke sa. Ah, dakor. I égzis pa lo méyèr. I égzis pa méyèr, hein. Sé Mami Charlette. Mé bon. Ah oui. É ou lé tourné, hein ? Ah, bin, mané, mané. Marie, ou tourn bonpé, ou ? Non, mé konm ma di, ma arivé. Ah non, non, non. La fason Tati ariv, oblizé di non, oblizé, oblizé, oblizé di non. Sa ma di amoin la. Ou tourn bonpé, non, tourn pa, tourn pa. Mi tourn pa vit. Mé Julie, kosa ma di amoin la ? Ah, mi koné pa, kosa ou la di. Ah, si, sa ou di, s'il te plaît, mami, rant pa ladan. Ma di, Marie, ou tourn bonpé. Atann, oui, voilà. Mé le fé ke, mi sa di oui, ouais. Mé le fé ke Tati té mor de rir dèrièr, té oblizé di non. An tou ka, nou rovien an masalé, nou voi ke lé tourné zoliman é ke... É la, la, le tomat. Tomat avèk in ti pé safran dedan. Voilà. Ah, mé Popol, ou mélanz in ti pé tomat avèk safran, ou la, alor ? Ou mèt in ti pé safran, oh. Bin, mèt in ti pé, ouais. Ouais, ouais, Julie, ou koné bien, in bon malbar, mèt touzour in pé safran dedan, hein. Touzour, marmay. Touzour. Oui. Touzour, touzour. É la, lot koté laba, gard lot koté laba, i avans mèm. Hein ? Ah oui. La fini kouvèr ? Oui. Mé la fini la ? Non, mi lès lé zoignon kui. Ah bon, apré ou mèt zépis apré ? Ah oui, apré mi mèt mon tomat, mi mèt mon zoignon vèr, mi mèt mon gro piman, ainsi de suite, en fait. Ainsi de suite. D'accord. D'accord. É Julie, ou té koné ainsi de suite osi, té in épis ? Ainsi de suite ? Bin, ainsi de suite. Ah bin, mi èmré bien voir ce secret, hein, voilà, le nouvel épis. Ainsi de suite. Ainsi de suite. Ainsi de suite. Voilà. Ainsi de suite. Ainsi de suite. Sé in zépis, sa. Oui, ainsi de suite. Oui. Ainsi de suite. Mé in zépis, fo atann in bonpé avan mèt ali, hein. Oui. Oui, parske fo ke ainsi de suite, na sa, na sa, na sa, na sa. Tout à fait. Bin oui, voilà. Ah, bin la, sa va osi, lé gayar. Eh, lé déza arivé, oh. Atansion. Oh, atandé. Sé pa vré, la moitié. Sa i fé lé posédé, sa té. Kosa ou ri, ou, Marie ? Hein ? Marie, kosa i ariv aou ? Poukosa ou ri konmsa ? Ou fé ri amoin, ou fé ri ou ? Non, mé an fèt, ma pa konpri sé koi le katastrof, an fèt. É kan... É de fèt, tonm si moin, ou ri. Kan lé gars nou di nou fé bri la ou. Déza, mé té pou di té la, i shof la janm, sérié. Ah ouais, vien. Julie, mi fé mor isi la, hein, zamé va ni trap dolo pou... Ékout, mé li va étinn nout fé, inkièt pa. Li va étinn nout fé. Alé, bon, sé mon fé. Marie, èl la di konmsa, sa étinn mon fé. Voilà, mé bon. La, é la, na fé la, souvan. Bon. Néna in pé na fé la, souvan, gard sa. Ah, dé flam la. É, mèm an Frans laba, ti fé kui, anfin, pa tout le temps. Ou koz fransé avèk in boug, avèk kréol. Hein ? Ouais, mé, non, mé li abit 15 an an Frans, hein. Ah, bin, 15 an an Frans, mé sirtou a Toulouse, laba, non, sa repran in ti pé laksan toulouzien. Ou koné ke moin, ma la rès in ti pé de tan a Toulouse osi. Moin, pa, non, moin, Brive, koté Brive, Brive, ouais, Gayar. Ouais, lé loin, lé 200 kilomèt, non ? 200. 200 kilomèt a pé pré, hein, dakor. É laba, la, hein, tu arrives des fois de temps en temps à faire la cuisine au feu de bois aussi ? Tanzantan. Tanzantan ? Tanzantan. Alor, ou sa vol de boi oubien na de boi ? Ah non, mé na de boi. Na de boi ? Ah oui, na de boi. Ah, laba, la pa bezoin alé volé de boi, la. Ah non. Hein. Ah non, mi rouv pa tay, mi sort dan la foré, mi rant dovan, mi arvien tout de suite. Ah, dakor, alor. Ouais, zis a koté mèm. Ah, lé zis a koté. É bon, rougay sosis, i fé de boi, bon sa, hein ? Ah, konmsa, ah, ouais, ouais, le méyèr. Ouais, ouais. É, ou la razout in pé dolo dedan ? Pou déglasé, de fé tro for. Ah, pou déglasé, alor. Ah oui, ou repran le fé, mé nou pran le fé. Donk, voilà, pompié la Frans. La koi, la pompié ? Pompié la Frans. Ah, parske, ah, ou lé pompié laba, alor. É de fé, té vé bèz amoin de fé talèr la, ah, ou di pa rien. Kosa la invant in pompié ? Kan le voi la shapaté, i ankor dési pou gardé. Sé pou sa mi apèl lé pompié. Ah, mé apré, bon. Fo pa shofé èk sa, ou la. Tamarin, tamarin. Tamarin ? Bin. Parske moin, kan mi fé sa, la. Hein. Ah, moin, mi la voi sa plizièr foi sou mon dan, lo grin la, la. Hein. Ah, pa agréab, li. Donk la, ou tri grin par grin. Bin la, pou mi tir lo grin. Oui, koman sa ? Grin par grin. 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 I fo razout dedan, la. I razout ankor dot zafèr dedan, la, la. Ouais, la, mi sa razout tomat. Dan out rougay la mori. Dan rougay la mori. Hein ? É Julie, ou la vi, la nou fé in duo, la, hein ? Hein, in duo masalé kanar é rougay la mori. Tout à fait. Voilà, voilà. É, hein, le sekré d'in bon rougay la mori, sé d'avoir dé tomat bien rouz. Ouais. Sé sa, hein ? Tomat bien rouz. Ouais, ouais. Tomat bien rouz, hein. Ouais. Bin oui, i fo lo rougay la mori bien roz. É lay, i fo razout dedan sa ? Non, nou va pa mèt de lay. Oh, ou mèt pa de lay, alor, hein ? Non, parske nou na dot zépis a romèt dedan. Ah, ou sa mèt dot zépis, alor. Donk, ou razout lo tomat konmsa, é apré, mi lès sa kui a fé dou, lo tan li désann, anfin, la tomat. Ouais. Lo tan fé vnir la tomat. An fèt, kan mèm in pé konm vanpir, koi, mi èm pa tro lay. Ah. É lé zoignon osi. Zoignon ? Si, mi ador zoignon. Ou ador zoignon ? Tomat, non. Tomat. Eh oui, la di in boug lé mor konmsa. Oui, mé non, mé Popol la di in boug lé mor konmsa. Ah la la, nou la vi tamarin. Bien la, hein. La, ou ji de tamarin. Bin. É Popol, tomat, ma pa vi ou razout dedan. Ah, i mèt pa bonpé tomat dan masalé. Ah, i mèt pa bonpé tomat, alor. Non, dakor, dakor. É i paré k'i mèt pa bonpé tomat dan masalé. Je fais confiance à ce qu'il dit. Ah bon, é ou kroi ali ? Oui, sé in bon kuizinié. Sé in bon kuizinié. Mé li voi pa klèr, li lé avèg. Sé sa i fé mon sharm. Sé sa i fé mon sharm. Eh, Julie, ou fine di, in moun i fé kui manzé, li lé avèg, li voi pa klèr. Ah, bin, eh, néna touzour lolfaktif, lodèr, koi. Voilà. Ou té lolfaktif. Lolfaktif. Ah, té, mi gingn pi kozé. Non, non, lolfaktif. Non, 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 mé lé bien, lé bien, lé bien, lé bien. Lodèr. Ah, lodèr ki émane de la marmit, koi. Lodèr ki émane de la marmit. Oui, dakor. Anou, kan nou na zorèy, nou koz fransé, pa nou la vi. Ah, mé mi koz fransé, n'est-ce pas ? N'est-ce pas ? Ah, moin, mi gingn pa, mi gingn pa koz fransé. Poukoi ou gingn pa, hein ? Ah, ou gingn. Ou gingn. Bin, tou lé zour ? Oui, ou gingn bien, ouais, ou gingn bien, ou, bin. Na pa in zour spésial ? Non, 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 ou gingn bien, ou gingn bien koz fransé, ouais. Ouais, ouais. Lé dé, kréol osi, hein ? Bin. Bin, mi ador sa. Non, ouais, mé anglé, oké, in ti pé intérésan osi. Ah, yeah. Oui, yes. Yes, of course. I can. I love it. Oh. So, moin, mi parl dedan, mi koné pa rien. Ou parl dedan ? Ouais, mi parl dedan, mi koné pa rien. Lékèl lé intérésan ? Lékèl, kisa ? Bin, shant in kou. Ay, ay, la. Kisa i shant in kou la, lé intérésan ? Té, mé ki va ke sé shan, mé la shanson i vé shanté, i vé sorti. Èl di konmsa, ou di mi fé lintérésan. É apré ? Ay, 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 ay. Bon, mé sa, mé rajout tout sa, alor. Ou fé lintérésan, hein ? Sa rann shanson. Té, arèt aou. Parce que je le vaux bien ? Oui, parce que tu le vaux bien. Alors ? Le shampoing, deux en un. Deux en un. Répète, répète. Parce que je le vaux bien, comme le shampoing, deux en un. Julie avec de sel ? Le sel, non. La pi poud de sel. Bon, amèn mèt de sel, sé sa ? Ah, donk tout dépan de moin, la. In ti grin. Tout dépan de moin, la. Rajout in ti grin. Mèt in ti bout dedan pou gouté. Konmsa. Non, mèt in ti bout lo kanar dedan. Hein ? Mèt in ti bout lo kanar dedan, gouté pou oir. Lo kanar, ah, bin, ah, mé lo kanar. Sa, koman, mé... Apré, mi fé konfians, mi koné pa koman ki va. Lé sho, pa sho. Oté, ou la donn ali in morso skorpion. Ah, té, non, s'il te plaît, atann, atann. Ah, ti vé, ah, té, koman i yèm pa, bon. Eh. Eh, gout, atann, lo morso skorpion pou gouté. Dé gro kanar. Di, chéri, je t'aime. Dé gro kanar, ah bon. Eh, bin, chéri, je t'aime, hein. Mé sa, mon dam, in skorpion. Bon. Ah, li yèm aou, li donn aou in skorpion, hein. Ah, bon, la, ou va shant out shanson talèr. Eh, Popol la di konmsa, chéri, je t'aime, ou donn pa in skorpion. Eh, normalman, mi pa donn lardoiz. Mi konpran pa poukosa i donn lardoiz. Sé koi lardoiz ? Mé lo skorpion. Ah, i apèl sa lardoiz ? Mé oui. Dopi kan ? Li lé, li lé, li lé. Li lé, li lé. Ou savé koi ? Skorpion, sa i apèl lardoiz ? Non, mi koné pa sa. Mé moin non pli. Hein ? Non. Oh la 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 la. François, mé si ou té la, ou té prof de mat, ou té koné si lardoiz, kosa i mark, mé voilà. Koukou, koukou, François, koukou, hein. Ah oui. Ah. Ah bin, mé in ti pé de volim. Alé, gout sa. Ah, momon la bezoin gardé. Ah, ma poulé, bon, la, arèt aou, toi. Sa, gard tout sa, moin. Ah, i komans shanj koulèr, hein ? Ouais. I komans shanj koulèr, hein ? I dékol in ti pé desou. Ouais. Ouais. Apré, mi lès ali bien, bien, bien revnir avèk la tomat. Ouais. Apré, mi rajout mé zot ingrédian dedan. Bon, bin, mi revien apré, kan apré, ou revien apré. Parske banna tann gout skorpion. É mi vien di Julie, skorpion lé bon sa, parske sa i donn du volim. Sé pou sa mi manz, sé sa mi ador dan lo poulé. Mé di Julie manz in pé skorpion, parske li lé pa tro, tro gro, li, hein. Ah, mé, oh, sa lui va très bien comme ça, hein. Eh, parèy ke moin. Elle a encore une déesse. Ah, ou la, moin, bonpé skorpion. Eh, Julie, tu es une déesse, t'inquiète pas, hein. T'es pas comme moi, hein. Attends, elle est pas comme moi, hein. C'est comme ça, magazine Basta ici. Ah, tu es super comme ça, reste comme ça, reste comme ça. Eh, eh, non, mé kan spèk Julie, kan Julie na in kouto dan la min, hein. Ah oui, lé vré, ensuite. Ékout son plé, hein, ou. Elle dit. Regard sa, sé lam i koul tout. De feu, la fumée. Oui. É an vré, kan la vi, konm i travay konm li di, vien pa, mé sa rann in pli zoli. Mé la, rann in pli zoli. É la, fé pli zoli. In morso la viann pli zoli. Parske Popol, li na in morso la viann pli zoli. Ah la la, sé zoli, vréman. Sé zoli. Ouais. Popol, lo fé pa in ti pé tro for la, non ? Kan mèm, mi kalkil la. Hein ? Marie, donn amoin in ti pé dolo, hein. Atann, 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 atann. Parske i fo pétèt ékart in ti pé lo fé, non, non ? Anfin, moin, mi koné pa, mi di sa konmsa, anfin, voilà. Ah la, i sa va pou toi. Ouais, ouais, la, gard sa. Moin, mi fé doman, moin, pa. Bin non, ou lé avèg, ou. Ah, ou. Pa oublié, pa oublié. Ah, ou la oublié, ou lé avèg, Esther. Sé bon, ou lé pré pou mèt gro zoignon dedan la ? Non, gro zoignon, non, gro piman, oui. Ah, gro piman, pardon. Poukoi mi di gro zoignon ? Ah non, mi tronp ant lo gro zoignon, lo gro piman, moin, non, hein. Oui. Voilà. La, mintnan, mi mèt lo gro piman. Voilà. Mi lès kui in pé dou. Ou la lès lo grin dedan, donk i sra in ti pé for, non ? Mi koné pa si gro piman la lé for ou pa, parske an zénéral, mintnan, ou trouv pi piman, gro piman lé for, hein. Ah bon, bin la, i kas tro vit. Ouais. La, i tienbo pa lontan su lo pié, hein. Voilà. Sé pou sa, hein. Ouais. Voilà. É zot la fini vi, pou parl èk son madam batay, zot la gard, ékout laba. pou zordi, nou ashèt vèr. Mé nou ashèt vèr, mé déza. Bah alors, sa lé moin. Ah là. Et tu entends ça ? Tu entends ça ? Eh, batay. Non, non, la banane, i yèm azot la. Bien sûr. Oui, alors. Bien sûr. Comme l'a dit, dans tous les couples, des hauts et des bas. Si la que le bas ou bien que le haut, ben, il passe pas. Oui, il faut un peu de piment. Il faut un peu de piment. Voilà. Julie a trouvé le bon mot. Ah bon ? Mé na gro piman, na gro piman, té la. É donk, donn azot in pé, donk, hein ? Sabine, donn azot in pé. Oui, bah, donn azot in pé gro piman, la. Voilà, moin, ti rogard la mori, mé la, sa lé bien revni, le ti gro piman, la. La lé bon. É, ou la, nou la pa vi lé zépis ou la rajouté apré ? Zépis ? Té sekré, falé pa dir. Non, mé ma rajout nout zoignon, le tomat, ma fé revnir lé gro piman. De sèl, mèt pa. Ah non, sinon nou gingn pa manzé. Hein, hein. Poiv, pa bezoin. Non, poiv, ouais, sé in poison, dan poison, i mèt pa tro poiv. Dan in rougay, i mèt zamé poiv. I mèt zamé poiv, hein. Non, dan in kari, oui, mé pa dan in rougay. Bah, ou demoun de l'Ouest, ou, hein ? Ouais. Ouais, sé sa, hein. Mé la, lé bon, ou pa rajout d'ot shoz, alor. Ah non, lay, konmsa, ou di konmsa, ou lé pa vanpir, donk ou pé pa rajout lay. Non, parske, an fèt, la mori lé asé gou an for. Ah, dakor. Koman, di amoin la ? Lé gou an for. Oui, non, non, mé lé bon, mé nou, ou frékant zorèy. Hein, hein ? É apré, mé, Julie, kan i frékant, la, hein ? La, lé bon, san komantèr. Épi komantèr, la. Lé bon, dakor, lé bon. Non, mé amoin, demoun dan lé o, moin, sé pou sa, défoi, mi trank in pé kan mi koz. Ah, ma fiy, i va o bien oté. Asim sa. Mi asim, sé sir, mi asim. Ah. Lé bon. Ouais. Donk, out rougay la mori, lé bon, lé fini, alor ? Ah non. Lé pankor fini ? Ah non. Eh, ékout amoin, Kali, la. Mé mon pa sa fé demi kui, moin. Ah, la, i fo lé kui mintnan. La, la demi kui tout alor. Non, fo lé in pé koi ? Hein ? Mé in pé de koi ? Mé in pé demi kui vréman ? Demi kui. Non, mé la, le fé, la, lé tèlman fèb, mi lès le gro piman kui in tou ti pé. Ouais, ouais, tou ti pé. Lé bon. É apré, mi mèt zoignon vèr dési. Ah, dakor. Ouais. Apré, lé bon. Apré, lé bon. Voilà, apré, lé bon. Sa, sé zoignon vèr. Sa, sé mon zoignon vèr, mé sa rajout dési pou pa fim le rougay de mori, an fèt. Ah, dakor. É lé méyèr. Lé méyèr. An fèt, ouais. Hein, hein. An fin de kont, kan ou mèt zoignon vèr dan tout kari, an fèt, i parfim é le gou, an gou, lé super. Mé in pé d'moun la di konmsa, kan i mèt zoignon vèr konmsa dedan, la, néna in ti pélikil, in ti krèm dedan, li, hein. Apré, i fo pi konzèl ali, konzèl ali, parske apré, lé pa bon. Ah non ? Hein. Lé pa vré. Ou konzèl ali avèk zoignon vèr dedan ? Ouais. Ah, lé pa grav. Ah, mé mi koup, mi ashté, mi mèt dan le konzélatèr, moin. Ah bon ? Ah oui. Ah, dakor. Non, mé kan ou mélanz kari, pi in ri kantoné, par égzanp, avèk zoignon vèr dedan, i paré i konsèrv pa. Non. Konsèrv pa. Non. Hein ? Non. Ouais. Mé konmsa, koupé konmsa, é apré, dan le konzélatèr. Voilà, mi koup, mé apré, mi mèt dan le konzélatèr, kan ma bezoin, mi anlèv. Ah, dakor. Ouais. Konmsa, kan i va mélanzé avèk in kari, in viann, in trik konmsa, lé pa grav, hein ? Ouais. Lé bon, alor. Voilà. Mé la, sa ou mèt dedan, la ? Voilà mon ti rougay la mori. Sa sé mon ti rougay la mori. Sé kèl lang sa ? Kréol dan lé o. Kréol dan lé o. Demoun La Chaloupe. Demoun La Chaloupe. É tout demoun La Chaloupe i gard aou la, di, mi koz pa konmsa, moin. Non. Ah ouais. Lé zoli, hein ? Wow. Ah, lé apétisan. Mé atann, mé zorèy sa manz avèk lé doi, sé pa kiyèr, fourshèt zordi, zorèy. Ah, zorèy i manz avèk lé doi, alor ? Ouais. Lé bon, alor. Li ador sa, li. Lé myé manzé avèk lé doi, parske konmsa, ou gard bien lé zarèt. Ah bah oui. Ouais. Avèk le rougay la mori, vo myé. Ouais. Mé an zénéral, nou mèt pa zarèt, hein. Mé la, konm lé zanfan i manz pa, bin, nou la mèt. Dakor. Parske an fin de kont, le gou lé vréman dan lé zarèt. Ah bon ? Ah, le milié, la. Ah, ouais. Zarèt prinsipal, la. Ouais. Kolonn vèrtébral. Voilà. Ouais, mi koné zafèr, moin. T'as tout compris. Oté, ah, moin, mi koné zafèr, moin, hein. Ouais. Marie, ou té koné, hein ? Mé fé in boug kouyon, mi koné kolonn vèrtébral, hein. Ah, fo pa anvi dir, oh. Kolonn vèrtébral, la mori. Oui, mi koné kolonn vèrtébral. Mi koné kolonn vèrtébral, la mori. Oui, mé moin, mi koné. Ah bon, alor ? Mi kalkil rienk amoin té koné, moin. Non, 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 nou lé malbar, mé a se poin-la, kan mèm. Ah, mé rant pa dan le délir, moin. Ah, gard, rant dan le délir, ou koné kolonn vèrtébral, la mori, ou ? Ouais, pa moin. Ou koné kolonn vèrtébral, la mori, ou ? Ah, mi koné pa, moin. Ou koné pa ? De tout fason, la di malbar i manz pa la mori se soir, i manz kanar masalé. Alor, pa grav. Voilà. É zis alor, mi manz masalé aswar. Moin pa la mori, ou la. La mori aswar, ou. Tu manges pas la vieille morue. É sa va, mé la, sa sort, ouais. Nou artrouv in instan. Sa ariv, lé bon, lé fini, pré, sa manz. Lé prèsk pré. Non, je vais faire la salade. Ah, tu vas faire la salade, alors ? Là, je prépare la vinaigrette. Ouais. É mèm kan ou lé laba, ou koz in pé fransé konmsa ? Non, défoi. Ah ouais, non, mé ou sanm a Julie. Pi, sé koi zot fiksasion su kréol fransé la, marmay, té bèl, sa? Ah, moin, mi koz kréol, moin. Ah bon, dakor. Ou koz kréol, alor. Défoi, pou fé konprann amoin, mi koz in pé fransé. Oui, dakor. Mé moin, mi koz kréol, moin. Ah, moin osi, mi koz kréol. Tout domoun i gard anou osi, koi. Moin lé kréol, mi rès kréol é mi lé fièr d'èt kréol. Bravo. Bravo. Très bien. Ouais, aplodi tout le monde. Ouais. É pip, pip. Ouais, koman sa? Alor, voilà. É, kosa sa fé laba la? Kosa sa fé la? La, on fait les pattes. Ah non, là, le pied. Les pattes pour les enfants. Pourquoi on l'a dit, on fait le pied? Et tu mets des oignons quand tu fais des pâtes? Je fais revenir toujours des oignons dans la sauce tomate. Ah, dans une sauce tomate. Ah ouais, d'accord. Ça s'appelle une sauce comment ça? Napolitaine. Ah, napolitaine. Voilà. D'accord, alors. Sel, poivre. Sel, poivre et tomate. Tomate après. Et oignon. C'est tout? Et après, tu mets les pâtes dedans. C'est ça. Les pâtes, elles ont été bouillies entre-temps, là, non? Bah. Elles sont cuites déjà. Cuites, ouais, bon. Ah, bah, c'est bon. Ok, super. Anna, t'as lavé la salade? Ou pou toi, ou pou toi. Kosa la arivé la? Non, parske li lé in blagèr. Lot zour, li la di sa mèt son fanm déor, é la, li gingn pa mèt, li lé in blagèr. Wouh! Eh, vive les femmes! Eh, par contre, désolé, tonton, mais vous connaissez, la solidarité des femmes. Toujours. Ça s'impose. Eh, madame, la di aou koméla. Fanm dovan, kavalié dèrièr. Alé! Eh, mé di ke ti, kan lé dèrièr la, sé ti bon la lès. Aïe, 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 eh, derrière un grand homme se cache toujours une femme. Alé. Ah bon? Sa lé prouvé. Ah, mé li la réponn, sé pa réponn. Eh, ou kan néna sheval dovan la, hein, néna kavalié dèrièr la, hein. Mé néna dé morso la kord la, sé ti bon dé morso la kord la. Ah bon, mé demann amoin, la plipar di tan, lo boug osi i gingn pa tenir. Ouais. Sé lé fanm ki tien la kord dèrièr. Ben. Sé vré sa? Ah, la, ma la vi, astèr. La, ma la vi, la. La, ma la vi. Hein? Non, mé nou antann pa li ankor, parske lot zour, li la di, déor ou dor, déor ou dor. La, ma la vi. Ah. Ah, ou va fé, mé domin, ou va pa ou, koman nou di, vréman. Mé Jean-Marc Maladi la trouvé in kok la pou vèy aou. Sa, sé la voi vash. Eh, koman sa, sa, sé la voi vash, sé tèlman bo. Par kont la, Jean-Claude, néna in trik mi sa di ali. Ékout amoin, di ali, rogard amoin, mi koz èk li. Ékout amoin. Kan ou sava... Non, mé li pa gard aou, li voi pa klèr. Kan ou sava, kouraz lé dèrièr la port. Ah oui, kouraz lé dèrièr la port. Sé bien, sé bien, sé bien. Ah bon. André, ou na bonpé d'avnir, hein. Pa ki zot i frékant konmsa, pou la. Ouais, té bien tro bèl. Ah. Maman, maman. Eh, sé lamour, sé lamour. Va tout de suite, sé lamour. Voilà. Lé résiprok, lé résiprok. Oui. Lamour vash. On est tous amoureux. Eh, bien, mon madame, moin, ankor kaki. Parske ou tann télé. Eh, par kont, big up, big up. É mi yèm Mélodie, mi yèm Margaret, hein. Ah bon? Ah, sa, mé zanfan, i sogn amoin tou lé zour. Matin, midi, soir. Madame pa zalou? Hein? Madame pa zalou? Démèrd ali. Démèrd ali. Démèrd ali. Jean-Claude, par kont, mi néna in ti mésaz pou fé pasé pou mon garson Nicolas, lé an Frans, la di, maman, fé ali in ti koukou. Koukou Nicolas, maman i yèm aou. É parol de granmèr? Si, mi lé granmèr. Mé mon in ti fis lé né yèr. Ah, dakor, alor. Donk, lé granmèr. Oui, mé lé déza granmèr. La, li fé dézièm ti zanfan, la. Ah, dézièm ti zanfan. Mi fé Émeric osi in koukou, hein, mon ti zanfan. Li gard an Frans, sa. Nicolas lé an Frans. Donk, talèr la, la téléfoné. La di, di maman, fé amoin in ti koukou. Koukou, Nicolas. Eh bon, alor. Hein? Sa fé la salad? Ouais. La, mi sa prépar mon vinégrèt. Donk, sa na zoignon. Na zoignon, mi sa mèt in pé de poiv. Ouais, in pé d'luil. In ti pé d'luil. In pé de sèl, in pé de vinèg. É sa, sé koi? Sé la vétsine. É ou mèt vétsine dedan? Ah, mé atann. Lé bon, lo gou? Ah oui. Dakor, mé lo gou, sa, alor? Ouais, lé méyèr. Moun la di ke vétsine lé pa bon pou lo kor, la. Non, sé pa, i fo pa itiliz toultan. Ah, mé Shinoi i manz sa dopi dé zané, dé zané, i viv 90 an, 100 an. Ouais. Donk, lé pa vré, alor. É i rès jenn osi, hein. Ah bon? Ouais. I rès jenn osi, Shinoi? Ouais. Sé pou sa mi manz sa. Ah, ou èm bien Shinoi. Hein? Avèk Shinoi, ou èm bien Shinoi. Ah, mi ador. Hein. Sirtou la kuizine aziatik. La kuizine. Ah ouais. Mé bon, proshèn foi, nou, ousa nou va manzé, nou va dir, voilà. Oh, super, mi sra trè kontan. Sé lastis. Ouais, parske an fin de kont, kan ou fé kui in kari, lé salé, ou mèt in pé vétsine é i koup lo gou de sèl. Ah bon? Ouais. Je dis longtemps. Ah oui. Ben, il faudrait essayer. Ouais. Ouais. Ou sèl lo kari, bien, ou rogard lo kari. Voilà, si jamais le cari est trop salé, ben, ou utilise, voilà, mé fo pa éséyé. Non. I fo dir la loupé. Voilà, dir la loupé. On a loupé, voilà. Voilà, voilà. Mé an grin lé méyèr pou moin. Koi? Non, moin, mi èm pa an grin. An grin lé méyèr solman. Sèt-la lé méyèr pou moin. Mi èm pa lot, mé sèt-la lé méyèr. Tout mon salad, mi mèt sa dedan. Tout mon salad. An Frans, on utilise ça aussi, vous? Ça existe, oui. Ça existe? Mais tu utilises ça, toi? Moi, pas trop. Pas trop? Non. Eh ben, Lydia, ouais. Maggi aussi, c'est très bon. Ma zamé éséyé. Le petit bouteille Maggi dans la salade, c'est excellent. Dans les vinaigrettes, ouais. Ou koné kosa osi, ma la manzé, ma trouv lété bon. Dan la salad, la vinégrèt, la fé sop zuit, lavé siav, vinèg, de sèl, poiv. Ah ben, super bon, hein. Ah oui, en effet. Mé à la plas vinèg osi, la, nou pé razout sitron. Sitron. Ah, sitron, ah la la. Ouais, moutard. Vinégrèt. Ouais, ah, lé super bon. Eh, ramas out vant konmsa déor. Sa sé la vinégrèt pou madam, sa. Talèr la tro fanm va sort. Bah voilà, tro fanm va sort dési, ramas ali. Madam i vé bien manzé. Zili, oui. Koman i lé ? Ben, lé la mèm, Jean-Claude. Bon, in ti koukou à Sandria. Coucou Sandria. Bisous à toi, ma belle. Alor, banna lé fini, lé bon, lé pré la, tout le moun lé la. Ouais. É mintnan, ma la fin. Ou la fin. Ma la fin. Ou la fin. Ouais, ma la fin. Bon, la, li té aspèr kui, li té aspèr kui. Té aspèr kui ? Aspèr kui, la, li lé pli fin ke tout le moun, la. Eh, voilà. En tout cas, merci bien pour le petit rougail à la morue. De rien. É, eh, avec grand plaisir. La komans par Anna. Ou ? Oui. É la fini par, la fini par ma sœur Sabine. Ah, voilà, i rès an fami. Voilà. Voilà. An fèt, ma ésplik azot. Parske an fèt, kan in moun i komans fé kui manzé, mi oi i amiz, mi sa pran, mi pran la min, min. Ah, ou pran la min ou mèm. Ah ouais. Pran la min. Ah oui. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Ah oui. Lé bon, alor, ok, alor. Eh, mé Paul, kosa nou la fé kui konmsa ? Ah, ben, i fo mont aou sa, la. Moin, sé tout sa. Ah, avan mont, mont pa moin tout de suite. Ouais. Hein, mi sa gard in ti kou. É koman i apèl sa ? Joe ? Jujel. Jujel. Noailles. Noailles. La SJN. Moin, mi koné in vermout i apèl Noani Pride. É i resanm in ti pé pa. Par kont, Thierry, mi koné moin in bon vermout. Hein, mé la, in ti koukou à toutes les gens de l'équipe, hein, qui sillonnent le monde avec ce maillot-là. Oui. Hein ? Oui, c'est ça. In ti koukou azot. In ti koukou, Jujel Noailles. Ok, alor, bon. É la, Popol, sa mont anou kosa sa fé kui. Ah, Popol. Eh, akoz la, ou bien zot zié. Hein. Ou bien zot trou d'né. Ah bon ? Agard sa, mézami. Waouh. Ah. Moin, déza, mi la zamé vi su Kanal Austral. In masalé kanar. Voilà. Julie, ou té koné pa masalé kanar ? Koné pa masalé kanar. Non. Zordi ou koné. Zordi ou koné, hein. Ah bon. Ah, apré, kosa nou ankor ? É la proshèn foi, nou fé la mori masalé. Ah oui. Koman i di sa la ? La mori masalé. Gouté, bah, fo gouté, hein. La mori masalé. Fo gouté. Fo gouté dan la vi. Voilà. Apré, nou néna tèr la avèk koi ? Lavé dé pat. Alé. Mé tèr la, kosa nou lavé la ? Lé pat. Hein ? Sabine, mont amoin in ti kou kosa ou la fé kui tèr la, la. Sa, sé lé pat pou lé marmay. Lé pat. Sa, sé lé pat pou lé marmay. Voilà. Hein ? Hein ? É Sabine, ou té... Lo déli mèt la min, ke lo déli la fé kui. Ah, moitié, moitié. Parske sinon, mi lé jalou. I fo nou dé vidéo. Ah oui, moitié, moitié de déli. Isi, nou la fé in bon ti rougay la mori, konm dan tan lontan. Ah, lé zoli. Ah, la, la, apétisan, hein. La mori. Mon vant i kri. Mon vant i kri. Mé atann, mi di bien, ma fé rougay la mori, mé té gingn pa fé rougay la mori. Sé mon mari la aprann amoin fé rougay la mori. Ouh, bravo. Ou pa di amoin sa, oui. Eh, ou la aprann ali vréman. É kisa la aprann aou ? Personne. En force de regarder les gens, tu vois. Ah bon ? D'accord, alors. On apprend comme ça. Èske défoi i ariv à ce que l'élève i bat le maître ? Comment ? Èske défoi i ariv à ce que l'élève i bat le maître ? Bien sûr, bien sûr. Ouais, ou la vi, hein ? Ouais. Mi avou, mi avou, mi avou. Ok, ben, lé bon, ok, ben, nou sava nou tout alor, lé bon ? Ok. Ok, alé, ben, lé parti. Bon appétit. Ok, bon appétit. Ok. On va se servir. Vas-y. Voilà. Ah, oula. Comme voilà. Tu es un traître, hein. Tu vois les gens, et la salade, par contre, il est excellent avec le vetsin. Ouais. Lé marmay, il est très, très bon, hein. Ouais, ouais. Franchement, super bon, ouais. Nou la gouté, il est très bon, donc un conseil, éséy zot kaz. Ouais, lé bon. Et puis peut-être aller voir un petit coup sur Internet pour voir les bienfaits ou les malfaits du vetsin. Oui, après, peut-être, moin, mi konsèy amoin alé avec modération, hein. Ouais. Mais de temps en temps, dans une salade comme ça, il donne du goût. Voilà, du goût. Ouais. Ok. Kosa la ariv azot ? Popol, kosa la ariv ? La pou demann amoin koman nou la desann. Eh, non. Dan loto. Ben, mi demann amoin loto, nou desann. Ben, ou la pa klèr kan loto, sa, kan la soi la. Non, lé mèm téléguidé. Jean-Claude. Atann. Eh, Jean-Claude. Koman lé ? Oui, tonton, tonton, excusez, excusez, excusez. Pardon, pardon, pardon. Eh, ah, ou di, ékout, moin, lé bon kouzin la, sa, sé sa. Ah, ou sa, sa, sa. Lo sa la transform an toto, toto. Dernié kou, mi di konmsa. Dovan mami. Mami, koukou. Mi di, sa va, tonton ? Mi di, sa va, tonton ? Li di, ouais. Eh, sa kouzin, sa. Lès amoin di amoin tonton. Non. Ouais. Non, mé par rèspé, par rèspé, mi di tonton. Voilà. Mé aou di dovan kaméra ke pa tonton, parske kan i di la fami, i di. Eh, sé pa grav, sa. Bon. Mé bon. Di tonton. Tonton, voilà. Alor, du kou, tonton té pou di konmsa. Eh, lot tonton. Ouais. Tonton Paul, k'on soi bien klèr, tonton Paul té pou di. É la tonton Coin Coin. La tonton Coin Coin. Tonton Coin Coin. Alor, tonton Paul té pou di ke Tati fine ariv a tab èk son zasièt, i fé pa in kont èk li, i gingn pa si li lé malad, koi ke se soi. On di, oh, nous, on s'en fout. On a le droit, hein. On s'en fout de toute façon. Ke i fé pa in kont èk li, i gingn pa si pou manzé, si pou lafèr. É lafèr, mi di, oh, nous, on s'en fout, nous, l'année prochaine, 20 ans, et on rentre pas le reste, hein. Nous, on fête les 20 ans de Tati et Tonton. 20 ans de mariage ? Ouais. Julie. Bravo. 20 ans de mariage, mon ami. 20 ans, c'est très beau. Bravo. Eh. É la, ou vé bèz madam Foudeur. É lé dir 20 ans, hein. 20 ans, dir. Ah, papa, le thé. Par kont, la. Koman ? Par kont, 20 ans d'ané, tout le moun i rèv sa. Ouais. Ah oui. Non, sé de koi sa ? Ah, mi koné pa. Apèl Freedom. Freedom, ou koné. Banna i koné tout zafèr sa. 12 00 ? Ou 14 00 ? Ah, moin, lékèl ? Moin apèl Freedom, alor la, tout de suit, ou nos de koi ? Ah bon ? Mé bon, eh, eh, sé vré, parske Julie fine sèrv ali, gard sa. Gard sa. Eh, gard pa mon zasièt sur moin. Non, mé gard pa out zasièt, moin, lé bon. Lé bon. Bon apéti. Marie, demann in pé piman, s'il vous plaît. Ah oui, lé vré, in pé piman, s'il vous plaît, merci, parske san piman, inposib de manzé. Sirtou kan sé livèr é ke aparaman, la poin piman. Piman, la poin tro, mé na piman, Mami Charlette, la, ba, mèt rapé. Oui, mé piman, sa, sété bon, ou lé malad. Non. Ou lé gastro. Pa grav, ou parl fèy. Té, ou la oz di. Akoz ou kashèt out zasièt ? Parske tro gro. Arèt. Mé non, mé apré, sé pou sa ke ti Paul lé pa la ou, gro patat, gro patat. Big potato. Non, atann. Ke la bièr, ke i, koman i di sa ? Kan ma arivé laba, di, oui, té malad. Ma pa manzé, zot, donk, du kou, té, lé pa vréman sa. Non, non, lé pa ratrapab, sa, opré de sak mi manz dabitid. Ah bon, dakor, ouais. Du kou, fé koukou shéri kan mèm. Fé koukou shéri kan mèm. Oui. Bon, ok. Julie, lé bon, nou artrouv ? Ben oui, avec plaisir. Ok, ben, écoute, tout le monde nous retrouve. Merci bien pour le rougail à la morue. Et puis, on se retrouve la prochaine fois sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion.